Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maiv norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangh duqv caux Ziouv yiem, yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Taux daaih nyeic hnoi lingh wuonh leih nqoi sin, duqv caux Ziouv yiem. Hnangv norm nor yiem loz-deic-bung nqoi cuotv, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Oix zuqc diex jienv kouv naanc maaih lauh jiex, duqv caux Ziouv yiem. Yiem tin-dorngh njien-youh yietc liuz maiv jomc, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Tin-dorngh maiv kuh yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx, Ziouv duqv buangh. Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo zuov jienv mbuo, ih zanc mbenc ziangh zipv sienx ninh nyei mienh. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maaih nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh Ziouv duqv baengh orn. Mbuo maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx guangc nzengc. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih zoux Ziouv yaac zoux Hungh. Ziouv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv. Ziouv se zoux maanc muotc nyei Ziouv, maanc muotc nyei Hungh. Yietc liuz ziangh jienv maiv gunv baamh gen nyungc-nyungc goiv yienc, Ziouv mv goiv yienc. Ziouv yietc liuz zoux yie mbuo Hungh, yaac zoux yie mbuo daux gaux nyei dorngx, tengx jienv yie mbuo duqv baengh orn. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv yiem naaiv baaux nzung ceng Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi, maiv daan ih hnoi hnangv, bun yie mbuo norm-norm ziangh hoc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, horpc Ziouv nyei za'eix, yaac dorh yie mbuo nyei jauv, dorh yie mbuo nyei ziangh maengc haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv oc. Yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz, dorh yie mbuo nyei lingh wuonh, tengx yie mbuo lingh wuonh haih hlo faaux lingh yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Nyungc-nyungc se bangc Ziouv hnangv. Cuotv liuz Ziouv yie mbuo maiv dorngx kaux, cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh. Dongh Ziouv ganh nduqc dauh yietc liuz zoux Hungh, yietc liuz zoux yie mbuo ziangh maengc nyei gorn, yaac zoux yie mbuo nyei daux gaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei jauv zaangc nyei njang. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daaih, maiv jaax-zinh nyei fai, jiem nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih, maiv jaax-zinh nyei fai, jiem caux nyaanh dongh meih maiv caux, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom-mueic, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Mbuo juangc jienv hoqc taux Janx nyei hoc-dauh gorngv heuc syncretism, sienx zorpc oc. Naaiv benx ih hnoi benx da'hmz ginc. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, syncretism yiem death, yiem nzuonx seix fai jiex seix fai daic nyei jauv. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux sienx zorpc, weic bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei Iu-Mienh haih simv nqoi, haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih simv nqoi, haih mv dorh mienv nyei jauv daaih zorpc taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo Iu-Mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nzengc-nzengc maaih biaa nyungc dongh mbuo zoux zorpc. Yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix oc, mbuo cuotv seix daaih mbuo maaih fu'jueiv oc, mbuo dorh daaih sienx zorpc nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo maaih gu'nguaaz nor mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nor daaih mbuo hnangv nor zoux. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, mbuo maaih baengc nor daaih mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc nor daaih mbuo maaih baengc nor mbuo daaih zuotc jienv loz-hnoi zoux. Zinh ndaangc mbuo dorng jaa jauv mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor mbuo dorng jaa nor mbuo dorh daaih hnangv nor tim. Ih zanc naaic duqv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux. Liuz mbuo buatc nyei oc, ziemx wuom nyei leiz zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mbuo hnangv nor zoux nor daaih benx leiz hnangv nor. Ih zanc naaic daaih hnangv nor. Ih hnoi benx da'hmz wuov nyungc oc, mbuo hoqc taux norm hoc-dauh zoux haaix nyungc jienv bun mbuo Iu-Mienh, weic zuqc jienv haic bun mbuo haih zoux daaih benx lengc nyei, haih zoux daaih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv baamh mienh zoux nyei nyungc dongh mv horpc Tin-Hungh nyei, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei hnyouv. Yietc nyungc dongh mbuo oix hoqc taux oc, naaiv se yiem wuov Ging-Sou yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 21 yiemc mingh taux 25 yiemc oc. Philippians chapter 1, verse 21 to 25. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 yiemc mingh taux 25 yiemc oc. Liuz mbuo buatc nor mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh weic zuqc naaiv jienv nyei norm hoc-dauh bun taux mbuo lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, gorngv sienx zorpc fai syncretism yiem nzuonx seix fai yiem daic nyei ziangh hoc fai yiem jiex seix ziangh hoc, mbuo mienh dorh loz nyei jauv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo daaih zuotc jienv hnangv nor zoux, mv yienc taux mbuo mv mangc taux Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi mingh mbuo juangc jienv mangc oc. Yie doqc liuz mbuo juangc jienv muangx hnangv nor liuz mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou liuz yie doqc jienv naaiv mingh. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 yiemc mingh taux 25 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Janx nyei waac ninh gorngv, For me to live is Christ, and to die is gain. Ih hnoi mbuo mangc taux daic mingh maaih haaix nyungc gauh longx oc. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih lamh longc nyei gong gauh camv nor, yie yaac maiv hiuv duqv oix zuqc ginv haaix nyungc gauh longx. Naaiv i diuc baeng jienv yie, yie haiz oix mingh caux Giduc yiem gauh longx. Maiv maaih ndongc naaiv oc, maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv longx aqv. Mv baac yie ziangh jienv se weic meih mbuo gauh longx jienv jiex, gauh longc jienv jiex. Weic naaiv yie hiuv dingc yie corc oix zuqc yiem seix zaangc. Yie ziouc ziangh jienv weic tengx meih mbuo zuangx mienh gauh gan longx, gauh gan duqv longx, meih mbuo sienx nyei jauv yaac gauh njien-youh. Naaiv Baulo gorngv nyei waac oc. Baulo ninh gorngv oc, ninh mv hiuv duqv gorngv oc, ninh maaih i diuc jauv ninh gorngv daic mingh naaic duqv gauh longx. Hnangv nor mbuo mangc taux daic naaic duqv haaix nyungc gauh longx. Ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv taux jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yietc nyungc jienv nyei gorngv taux daic naaic hnangv nor duqv gauh longx. Mv baac ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv ninh ziangh jienv naaic nor, ninh hiuv duqv gorngv ninh ziangh jienv haih tengx duqv mbuo baamh mienh nor, ninh oix ziangh jienv nyei. Mv baac se gorngv daic mingh gauh longx naaic ninh oix daic nyei. Mv baac se gorngv ziangh jienv ziangh hoc naaic haih tengx duqv mbuo, haih bun mbuo sienx gauh wuonv, sienx gauh longx, gauh duqv njien-youh nor, ninh oix ziangh jienv. Mbuo mouz laanh mienh aah, mbuo daaih hnangv nor hnamv nyei oc. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo daic mbuo hiuv duqv gauh longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo ziangh jienv haih tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic, haih bun mienh haih hiuv kuv fienx, haih bun mienh gauh njien-youh deix nor, mbuo oix ziangh jienv nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, gorngv jiez gorn nyei waac bun mbuo mangc taux oc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux sienx zorpc, syncretism fai sienx zorpc nyei jauv. Mbuo hoqc taux norm hoc-dauh weic bun mbuo oix simv nqoi mv sienx zorpc nyei jauv. Mv dorh zinh ndaangc sienx mienv nyei loz nyei jauv daaih liuz zorpc jienv sienx Tin-Hungh mienh zoux nyei sic, liuz zoux gau sienx Tin-Hungh mienh mv lengc. Liuz mbuo mangc taux naaic buatc sienx Tin-Hungh mienh caux zaangc mienv nyei mienh buatc ninh mbuo zoux naaic haaix jangx fih hnangv nyei. Zinh ndaangc ninh mbuo heuc zoux mienv, ih zanc mbuo heuc zoux leiz-baaix naaic hnangv. Naaic mv zeiz hnangv nor, Ging-Sou naaic mv njaaux taux hnangv nor, naaic benx sienx zorpc nyei. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo dorh zinh ndaangc dongh mbuo sienx mienv nyei jauv daaih zorpc taux Tin-Hungh nyei jauv, yiem mbuo hnamv nyei, yiem mbuo zoux gorngv nyei, yiem mbuo zoux nyei sic. Mv deix zungv nor bun mbuo mangc duqv buatc cing nyei. Weic naaiv oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, yiem gu'nguaaz jauv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo dorh gu'nguaaz daaih tim mbuo nyei mienv oc. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo laaic duqv dorh daaih fungx bun Tin-Hungh nor, daaih dauh gu'nguaaz sienx Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac Ging-Sou mengh nyei gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh ziouc duqv njoux. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh dorng, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, mbuo longc mienh nyei sieqv daaih zoux mbuo nyei auv oc, mbuo caeqv mienh nyei mienh kuv daaih tim bieqc mbuo nyei mienv mingh hnangv. Mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor zoux. Ih zanc sienx Tin-Hungh naaic, se gorngv mbuo longc dongh hiuv duqv Tin-Hungh, laaic duqv dorh daaih tim bieqc Tin-Hungh, fungx bun Tin-Hungh duqv mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo butv baengc nor, mbuo lorz mienh daaih tengx mbuo houv mbouv, dorh daaih zoux ziex nyungc, laaic duqv gorngv naaic daaih mbuo zoux haaix nyungc dorngc mienv nyei jauv, liuz mbuo gamh nziex taux mienv nyei jauv weic zuqc mbuo butv baengc laaic duqv mienv hoic. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih, mbuo laaic duqv gorngv mbuo butv baengc nor, heuc mienh daaih daaih zoux leiz-baaix, mv zeiz houv mbouv aqv, mv baac daaih zoux leiz-baaix, daaih tov daaih da'baav mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh fai? Mbuo daaih dongh norm jauv zoux mv yienc oc. Liuz mbuo buatc nyei mv daaih naaiv ziemx wuom nyei leiz oc. Zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv oc, ziemx wuom leiz hnangv mienh nor zoux benx leiz hnangv oc. O, mbuo taux norm hnyangx ziemx liuz wuom nyei leiz naaiv daaih haaix nyungc longx nzengc aqv oc. Laaix daaih mv haih ndortv deic nyuoqc mv bei, laaix daaih mv haih, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih ndortv mbuo nyei njoux en oc. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih ndortv njoux en. Mv baac kungx gorngv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, liuz kungx gorngv ziemx wuom nyei leiz mv baac mv maaih maengc dongh mbiuv jienv ei jienv Tin-Hungh nyei waac deix naaic. Mbuo mangc yietc dauh mienh oc, zoux faatv nyei mienh, haiz mienh gorngv taux Tin-Hungh kuv fienx ninh yaac sienx. Mienh ziemx wuom nyei leiz ninh yaac ziemx wuom nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox ninh gorngv, meih oix zuqc mietc weic zuqc meih nyei orqv haic, meih mv maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac, meih maengc mv maaih haaix nyungc mbiuv gorngv meih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv Yesu ganh gorngv jauv, leih nqoi yie weic zuqc yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, ih hnoi oc benx da'hmz ginc yiem mbuo hoqc norm domh hoc-dauh, mbuo juangc jienv hoqc taux sienx zorpc yiem daic fai jiex seix fai nzuonx seix oc. Mv gunv mbuo gorngv hnangv nor baac daaih doqv joux waac, daic nzuonx seix jiex seix daaih doqv joux waac. Liuz mbuo mangc gaax mbuo mienh hnangv nor sienx zorpc yiem naaiv. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv oc, mbuo gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, Tin-Hungh nyei waac. Liuz zien leiz ziouc bungx mbuo nqoi daaih. Yo^han Sou da'8 zaang 32 yiemc. Weic naaiv oc, mbuo oix zuqc hiuv duqv zien leiz, sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hiuv duqv zien leiz, oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo hiuv duqv zien leiz daaih, mbuo zuqc hnamv zien leiz, mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei waac. Hnamv Tin-Hungh waac, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc nyanc Tin-Hungh waac hnangv nyanc mueiz-dorngh, hnangv ngorc mueiz-dorngh ngorc hnaangx nor nyungc. Liuz mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac weic biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv nyei oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo ziouc haih simv nqoi mv sienx zorpc nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc mbuo buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih ziex ziepc hnyangx aqv, mv baac buatc ninh mbuo zoux nyei sic daaih zuangv jienv loz-hnoi mienv nyei jauv weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, ninh mbuo mv hnamv zien leiz, ninh mbuo mv ei zien leiz zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, kungx zien leiz hnangv haih bungx nqoi mbuo Iu-Mienh yiem sienx zorpc nyei jauv. Haih kungx zien leiz hnangv bun mbuo haih zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv, bun mbuo haih mv zuotc dongh waaic nyei sic dongh ninh mbuo zoux nyei jauv. Weic naaiv oc, zorqv mbuo hiuv duqv zien leiz bun mbuo gengh bungx nqoi gorx zaangc Tin-Hungh nyei mienh benx sung nyei jauv, benx hungh heic jauv, benx longx nyei jauv, weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Weic zuqc mbuo hiuv duqv naaic liuz nor, mbuo hiuv duqv benx en zingh nyei mienh weic zuqc Yesu siev ninh nyei maengc weic mbuo. Weic naaiv jienv nyei gorngv taux naaiv oc, yie hiuv duqv gorngv oc, nzuonx seix jauv naaic mv zeiz hungh heic bun taux haaix dauh. Mv gunv sienx fai mv sienx Tin-Hungh fai oc, nzuonx seix naaic mv zeiz hungh heic, jiex seix fai daic naaic mv zeiz hungh heic bun taux haaix dauh mienh. Se gorngv haaix buonc mienh duqv buangh jiex, haaix dauh mienh duqv buangh jiex naaic hiuv duqv nyei aqc nyei bun mbuo. Yie hiuv duqv gorngv mbuo laanh laanh mienh aeqv, mbuo biaux mv ndutv daic. Weic zuqc Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou 9 zaang 27 yiemc ninh gorngv, dauh dauh mienh zuqc maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc zuqc daic oc. Daic naaic hnangv yie naaiv gorngv taux nor, mbuo zuangx gaeng-zuangx mienh oc, gaeng-zuangx ei cun-ciou cuotv oc, mbuo buatc nyei, mv torngx zuangx cuotv nyungc ga'naaiv, mv torngx zuangx cuotv nyungc ga'naaiv. Gaeng-zuangx naaic ei cun-ciou cuotv, mv baac mbuo horpc zuqc, mbuo buatc taux nyungc naaiv mbuo hiuv duqv nyei, zuangx nyungc zuangx nyungc horpc zuqc ziangh hoc nyei. Mv baac daic nyei jauv naaic mv ei cun-ciou. Mv zeiz gorngv haih haaix norm ziangh hoc daic, haaix norm ziangh hoc cuotv, mv zeiz hnangv nor. Daic nyei jauv bun taux laanh laanh mienh, bun taux yiem taux norm-norm dorngx, bun taux norm-norm ziangh hoc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv, zuov jienv norm ziangh hoc haaix zanc Tin-Hungh taux, mbuo norm-norm ziangh hoc zuqc maaih nyungc hnyouv. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc mbuo zuqc nzuonx seix. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv mbuo duqv ndongc haaix lauh. Kungx zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc hnangv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv dauh dauh dingc ziangx maaih ziangh hoc nyei. Ninh bun mbuo maaih maengc ziangh, maaih ziangh hoc zuqc nzuonx seix. Weic naaiv mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo ziangh naaic, mbuo zuqc ziangh buangv ziangh horpc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo zoux nyei, mv gunv gorngv cuotv seix fai nzuonx seix, mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mienh jiex seix nzuonx seix naaic fai daic naaic, yie hiuv duqv gorngv haaix dauh yaac nzauh nyei. Mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc nzauh yiem mbuo nyei maengc. Mv baac ziex nyungc nzauh bun mbuo buangh zuqc naaic, maaih camv nyei mbuo mv haih bieqc hnyouv. Yietc nyungc hnangv mbuo buatc hnangv fu'jueiv faix nzuonx seix, hnangv mienh mv gaengh taux ziangh hoc nzuonx seix, hnangv gox deix nzuonx seix, mbuo gorngv, Ov, naaic ninh ziangh duqv gox aqv. Mv baac hnangv lunx nyei ni oc, ninh mbuo nzuonx seix ni, m'deix naaic aqc duqv mbuo bieqc hnyouv nyei. Naaic se bun mbuo mangc taux sinx taux mbuo nyei sienx fim aqv. Mbuo gengh sienx nyei fai? Longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc hungh heic bun mbuo sienx nyei. Mv baac se gorngv dongh mbuo buangh zuqc dongh kouv naanc nyei sic, hoic nyei sic naaic, mbuo gengh buatc duqv nqaengc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac gengh buatc duqv nqaengc taux mbuo nyei sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac buatc duqv nqaengc taux dongh mbuo nyei doic, mbuo nyei cien doic, dongh haaix dauh zien doic deix, dongh mbuo buangh zuqc sic dongh ninh mbuo yiem ga'hlen deix naaic mbuo nyei doic aqv. Mv zeiz mbuo duqv longx nyei ziangh hoc, maaih deix mienh mbuo bieqc hnyouv dorngc oc, dongh longx nyei ziangh hoc buatc maaih doic camv naaic, naaic duqv naaic dongh deix cien doic. Dongh meih bueix jienv nyei ziangh hoc, mv haih dongz nyei ziangh hoc, haaix dauh yiem meih ga'hlen mangc meih, meih nyei doic dongh naaic aqv. Mbuo gorngv meih haaix nor hiuv duqv aqv? Yie nyei youz buangh zuqc sic naaic, yie hiuv duqv nyei, yie buatc nyei youz nyei maengc hnangv nor. Dongh ninh nyei doic zinh ndaangc oc, hungh heic nyei caux ninh nyei doic deix naaic, mv maaih haaix dauh daaih taux ninh ga'hlen yietc dangh. Mv baac dongh cien ninh nyei doic deix, dongh ninh buangh zuqc sic, ninh mienh mv haih bangc taux ninh aqv oc. Wuov deix naaic zien doic daaih lorz taux ninh dongh naaic. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix maiv lamh hnamv nyei nzauh nor. Maaih mienh oc, ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc sic baac oc, maaih mienh ninh mbuo nzauh weic zuqc ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo maaih nzauh nyei, mv baac mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei nzauh. Naaiv naaic dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, weic zuqc mv nzunc naaiv benx ninh mbuo nqa'haav laai, weic zuqc ninh mbuo zuqc mingh ndortv deic nyuoqc leih ninh mbuo yietc liuz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nzauh nyei weic zuqc mv dauh mienh naaiv caux mbuo yiem douc ninh mingh mi'aqv oc. Mv baac naaic ninh suiv dorngx mingh nyei yietc liuz dorngx. Naaic ninh mv zeiz mingh liuz leih mbuo yietc liuz oc, ninh mingh ndaangc mbuo nqa'haav mbuo duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov. Weic naaiv oc, daic wuov laanh mienh oc, mingh ndaangc nyei dorngx. Gorngv naaiv mbuo deix baav mbuo gorngv, Ov, naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv taux yie hnangv bieqc hnyouv hnangv yiem jiex sunx nor. Mbuo yiem sunx nyei mienh, mouz laanh mienh mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei oc. Hnangv mbuo njiec taux diev sunx pa'natv nyei oc, mbuo maaih deix doic zuoqc gorngv mbuo mv fungc aqv. Mv deix doic naaiv caux mbuo juangc nyanc zoux lai daaih ndamv bun doic la'haaix, weic zuqc mbuo bieqc sunx ziangh hoc mv maaih haaix nyungc ninh mbuo haqv zaangh bun mbuo, bun mbuo juangc ninh mbuo longc ninh mbuo nyei jaiv buoz dorngx ziex nyungc juangc jienv longc benx mbuo nyei kuv doic. Mv baac ninh mbuo zoux sou daaih mingh ndaangc, mingh ndaangc taux Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh longx nyei dorngx. Mbuo nzauh gorx, mbuo hiuv duqv gorngv i buo hlaax nyieqc mbuo sai duqv mingh, mbuo zoux jienv zuov buatc ninh mbuo mingh, mbuo wuom-mueic laanh laanh nyiemv jienv nzauh jienv. Ninh mbuo gorngv mbuox mbuo mv duqv nzauh lorqc, mv duqv nzauh, weic zuqc yie mbuo mingh ndaangc liuz mv lauh mbuo duqv mingh aqv. Yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih buangh mbuo oc. Taux naaiv daaih mbuo lauh deix mv buatc, ih zanc mbuo buatc mbuo gorngv, o, gengh zeiz nyei oc, mbuo buatc aqv. Mingh tin-dorngh naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh nzuonx seix naaic hnangv nor. Ninh mbuo mingh ndaangc zorqv ninh mbuo haih gorngv mbuox nyei oc, ninh mbuo gorngv mv zuqc nzauh lorqc. Yie mbuo suiv dorngx mingh benx longx nyei dorngx, yiem yietc liuz nyei dorngx, mbuo nqa'haav mingh nyei dorngx naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv Tin-Hungh njaaux hnangv nor naaiv oc, mbuo buatc taux naaic ganh nyungc nzengc, mbuo yienc mbuo zoux nyei jauv. Weic naaiv oc, daic wuov laanh mienh naaic hnangv mingh ndaangc nor hnangv. Mbuo naaic zaih dangh nziouv zanc se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo yaac duqv mingh wuov. Sienx Yesu nyei mienh oc, daic naaic se hnangv naaic. Ninh mbuo mingh yiem tin-dorngh ndaangc, nqa'haav mbuo duqv mingh yiem. Weic naaiv oc, nyei youz mbuo, nyei muoc mbuo maaih deix faix nyei cuotv seix daaih hnangv oc, ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Zuov duqv taux buangh ninh mbuo, maaih deix zuqc jangx duqv taux ninh mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih hiuv duqv taux naaiv nor, daic naaic se hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor. Yaagorpc Sou 2 zaang 26 yiemc gorngv, se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Daic naaic mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin. Mbuo nyei sin maiv maaih qiex, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin. Sienx Tin-Hungh mienh naaic daic hnangv nor, bun mbuo hiuv cing gorngv mbuo daic mi'aqv, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin. Lingh wuonh oc, Tin-Hungh bun daaih oix zuqc nzuonx tin-dorngh. Sin yiem nie nanv daaih oix zuqc nzuonx njiec nie. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, lingh wuonh naaic hnangv nor. Lingh wuonh naaic yietc liuz maiv haih daic. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc. Mbuo nyei lingh wuonh naaic yietc liuz maiv haih daic. Mv gunv meih sienx fai mv sienx, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh lingh wuonh yietc liuz mv daic, weic zuqc yiem deic nyuoqc, yiem yiemh gen yietc liuz zuqc kouv, leih Tin-Hungh, zuqc hoic, yiem mienv yiem nyei dorngx oc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh lingh wuonh oc, yietc liuz duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux lorqc, mv zeiz gorngv mbuo daic liuz ziangx. Weic naaiv 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 8 yiemc ninh gorngv, yie gorngv mbuox mbuo, bungx dingc hnyouv leih naaiv norm sin ziouc duqv caux Tin-Hungh yiem. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, daic naaic suiv dorngx nyei, suiv dorngx yiem hnangv. Naaic zien-zien nyei dorngx mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx. Naaiv naaic yiem caamx baav dorngx hnangv mbuo baaux nyei nzung dangh mbuo gorngv, yiem naaiv baamh gen naaiv yiem caamx baav nyei dorngx hnangv. Mbuo yietc liuz nyei dorngx naaic se yiem wuov tin-dorngh. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv suiv dorngx mingh yiem nor. Mbuo mangc taux naaic, naaiv gorngv taux yietc nyungc bun fangx mbuo mangc taux. Sorng mbuo mienh naaic mbuo gorngv taux gorngv yiem sunx nor, maaih deix gorngv yie mv duqv yiem sunx, yiem sunx naaic lauh haic jangx duqv, maaih deix taux naaiv duqv 40 hnyangx jangx duqv. Hnangv nor fiev fienx nyei jauv maah oc. Yie sienx gorngv mbuo hnoi-hnoi duqv zipv fienx nyei, zeiz hnangv. Mv gunv gorngv ndie-sai bun mbuo fai ni, haaix dauh mienh fiev fai ni, jien fouv fiev fienx daaih bun mbuo fai, maaih dauh mienh fiev fienx bun mbuo nyei oc. Naaic mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin naaic hnangv fiev fienx nor. Fiev fienx naaic jienv nyei fienx naaic yiem gu'nyuoz. Ga'nyiec kuqv naaic maaih jienv mbuo nyei deic zepv hnangv. Dapv jienv ninh mbuo fiev fienx naaiv jienv stamp, maaih jienv mbuo deic zepv fungx taux bun mbuo liuz, mbuo koi gu'nyuoz fienx daaih mbuo doqc taux gu'nyuoz fienx. Gu'nyuoz naaic fienx jienv gu'nyuoz, ga'nyiec kuqv naaic mbuo guangc mi'aqv, maiv maaih dauh longc. Mbuo siou nor mbuo siou gu'nyuoz fienx, weic zuqc gu'nyuoz fienx naaic jienv oc, kuqv naaic mbuo mv siou, betv guangc fai mbuo zoux zoi guangc mi'aqv. Mbuo nyei sin hnangv nor, mbuo nyei jienv naaic mv zeiz ga'nyiec norm kuqv dongh siou mbuo nyei lingh wuonh, goux mbuo nyei lingh wuonh norm kuqv oc. Jienv naaic dongh yiem gu'nyuoz. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc zorc gu'nyuoz, zuqc goux gu'nyuoz, zuqc uix mbuo nyei lingh wuonh yiem Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv nyei oc, yiem naaiv baamh gen hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc kouv naanc, maaih ziangh hoc mbuo maaih ziex nyungc nzauh, maaih ziex nyungc baengc, maaih ziex nyungc. Mv baac Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo zuqc nzuonx seix, mbuo nyei qiex zuqc dangx, mbuo zuqc daic oc, naaic benx longx nyei sic. Yie gorngv lorqc, yiem naaiv naaiv, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv yie ziangh, se ziangh weic Tin-Hungh, yie duqv daic corc gauh longx. Hnangv nor mbuo naaic gaax, daic naaic duqv haaix nyungc gauh longx? Daic naaic duqv haaix nyungc gauh longx oc? Yie bun mbuo mangc taux daic duqv haaix nyungc gauh longx. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, Janx nyei waac gorngv the gain oc, the gain through death. Sienx Yesu nyei mienh daic duqv haaix nyungc gauh longx? Maaih deix naaic ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh waac liuz ninh mbuo gorngv, o, daic naaic. Maaih dauh mienh caux yie zueiz jienv gorngv waac, ninh gorngv ninh nyei doic mv hiuv duqv Tin-Hungh, liuz maaih ziex nyungc kuonx hnyouv haic ninh doic. Ninh doic gorngv zoux ninh ganh daic. Ninh gorngv daic liuz gauh longx. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh oc, dauh mienh ninh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv mbuox ninh doic, daic naaic hnangv naaiv gauh longx. Meih ziangh jienv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, yiem mbuo deic-bung zoux gong kouv, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv ninh mbuo zoux ziex nyungc daaih, meih mv zuqc zoux zuqc duqv nyanc, mv zuqc mingh haaix ndau, mienh torv meih mingh. Daic mingh naaic mienh dapv jienv wuov ndau ndau naaic hnangv naaiv gauh longx naaic. Gorngv liuz ninh doic hnamv hnamv liuz gengh zeiz niaa, daic naaiv daic mv gauh longx haic. Naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv meih gengh buangh zuqc sic yiem meih maengc qiex dangx coc, daic naaic hnangv naaiv gauh longx. Ging-Sou ninh gorngv oc, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv yie ziangh se weic Tin-Hungh ziangh, daic naaic duqv gauh longx. Yie oix bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic duqv haaix nyungc gauh longx. Da'yietv nyungc oc, daic duqv siang-sin. Mbuo norm sin, mbuo norm kuqv nor, mun jienv mingh, huv jienv mingh, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo maaih baengc nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo gox jienv mingh, mbuo maaih baengc camv jienv mingh, zinh ndaangc mbuo lunx ziangh hoc naaic mv maaih taux naaiv deix jauv, mv baac ih zanc mbuo maaih jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv daic duqv siang-sin hnangv nor, mv norm ziangh hoc corc mbuo qiex dangx norm ziangh hoc nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh qiex dangx norm ziangh hoc oc, mbuo nyei lingh wuonh oc, fin-mienh dorh mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv baac ninh nqa'haav Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, ninh dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih, mbuo nyei sin dorh biopv njiec ndau nyungc norm sin oc, aengx duqv goiv yienc nzuonx daaih oc, benx siang-sin aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-maengc siang-sin oc. Liuz ziangh jienv nyei mienh, Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, ninh gorngv ninh mbuo sin goiv yienc daaih liuz duqv buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Mbuo buatc aqv, Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang. Mbuo buatc Ko^lin^to Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo norm sin naaiv norm kuqv naaiv oix zuqc zuangx njiec mingh hnangv nyim nor, se gorngv nyim naaic mv zuqc njiec ga'ndiev huv mingh, mv haih guqc nyaah cuotv daaih siang-sin. Mbuo nyei sin naaic hnangv nor, mv zuangx njiec ga'ndiev ndau mingh nor, mv haih duqv siang-sin aengx guqc nyaah daaih benx siang-sin. Naaic jiex bun mbuo Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, yiem Matv^tai Sou fih hnangv, yiem Ko^lin^to Sou fih hnangv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 42 mingh taux 44 ninh gorngv, daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv. Biopv nyei sin se haih huv nyei sin, daic mingh aengx nangh daaih nyei sin maiv haih huv aqv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc, nangh nyei sin se nzueic. Zuqc biopv nyei sin se mau, nangh nyei sin se henv. Zuqc biopv nyei sin se orqv nyei sin, nangh daaih nyei sin se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin, benx siang-sin oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv daic naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv weic zuqc mbuo haih duqv siang-sin. Daic mingh norm ziangh hoc mv gaengh duqv siang-sin oc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem. Liuz dingc hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih, mbuo nyei sin se daaih goiv yienc mingh. Liuz mbuo nyei lingh wuonh se daaih gapv daaih oc benx siang-sin. Liuz daic mingh nyei mienh mv daan gorngv duqv siang-sin hnangv, duqv siang-biauv, duqv caux Yesu yiem. Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc Yesu gorngv oc, Yesu gorngv mbuox mbuo, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux yie, sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv maiv mbuox meih mbuo. Yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo duqv caux yie yietc liuz yiem wuov. Yie oix mingh nyei dorngx wuov diuh jauv meih mbuo yaac hiuv nyei. Yesu gorngv ninh zoux zien leiz zien jauv cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv. Maiv gunv oc, baamh gen nyei biauv mbuo buatc maaih ziex dauh maaih yaauc gorx. Mbuo buatc oc maaih yaauc gorx mv baac mbuo hiuv duqv mv maaih beiv taux tin-dorngh nyei biauv, dongh yietc liuz mv haih waaic, yietc liuz njien-youh nyei dorngx yiem wuov naaic. Baulo ninh gorngv mengh nyei mbuox mbuo oc, ninh zuov duqv taux dongh norm dorngx. Sienx Tin-Hungh mienh yaac horpc zuqc hnangv nor. Daic duqv gauh longx naaic, mbuo zuov duqv taux norm dorngx weic zuqc mbuo duqv siang-biauv. Norm biauv naaiv yietc liuz yiem. Yesu gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Se gorngv Yesu hnangv nor laengz jienv mbuo sienx gorngv norm dorngx naaic gengh longx haic nyei dorngx. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov tin-dorngh naaic hnangv nor, mbuo hnamv zaaic, baamh mienh naaic hnamv zaaic ninh gorngv yiem wuov jauv naaic hnangv jiem, hnangv buv nor ga'nyiec naaic longc ziex nyungc zoux daaih. Mbuo hnamv zaaic nyei naaiv dorngx naaiv, baamh mienh nyei hnamv naaic hnamv zaaic nyei dorngx. Weic naaiv oc, daic naaic se duqv gauh longx. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv naaic, mv daan gorngv daic duqv siang-sin, daic duqv siang-dorngx oc, mv baac daic duqv siang-zingh nyeic. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 Yesu gorngv oc, Mangc maah! Yie oix daaih siepv-siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic bun ninh mbuo. Yiem meih sienx Yesu daaih, yiem meih sienx Yesu wuov hnoi oc, meih hnangv nor zoux weic Yesu yiem meih maengc, taux meih nzuonx seix fai taux Yesu daaih, meih zoux nyei zingh nyeic gorqv-mienh zoux gorqv-mienh ganh duqv. Meih ganh yaac zuqc ndaam-dorng dorh yiem meih hiuv duqv Yesu nyei ziangh hoc mingh taux meih nzuonx seix, meih hnangv nor longc meih nyei ziangh maengc, meih nyei zingh ginx, meih nyei ziangh hoc, meih nyei zinh zoih hnangv nor weic Tin-Hungh. Naaic meih hnangv nor hiuv duqv nyei, meih zoux nyei meih ganh duqv. Meih siou nyei jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh meih ganh duqv. Meih mv zuangx meih yaac mv duqv siou. Weic naaiv Ging-Sou gorngv maaih deix mienh oc, taux tin-dorngh nor bungx sing bungx qiex nyei nyiemv, zuov taux Tin-Hungh sinx liuz oc, hnangv douz zieqc liuz la'gaengv nyei taux daaih, hnangv mbuo buatc douz zieqc biauv nor, biaux cuotv yietc nyungc mv maaih aqv, zengc deix lui-houx zuqv jienv fai yietc nyungc hnangv taux tin-dorngh maaih deix hnangv nor. Ninh mbuo feix duqv zoux haaix nyungc oc, taux tin-dorngh naaic haaix dauh njien-youh a'hneiv nyei lorqc. M'daaih hnangv mienh doqc sou ziangx nor, mv maaih haaix dauh doqc sou ziangx, mv gunv gorngv ninh mbuo duqv sic nyei mienh, duqv eix nyei mienh oc, ninh mbuo doqc ziangx horqc dorngh oc, jopv hungh hienh, ziangx high school naaic, haaix dauh a'hneiv gorngv mv fungc aqv, mv maaih haaix dauh gorngv feix duqv. Mv baac maaih nyungc yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo gorngv feix duqv wuov zanc yie maa mbuo gorngv mbuox yie doqc sou longx deix, yie longc hnyouv deix doqc nor, yie doqc duqv gauh hlang deix, janx tengx nyaanh gauh camv deix mingh doqc sou. Ninh mbuo hnangv nor feix duqv nyei. Mv baac ninh mbuo yaac duqv ziangx fih hnangv nyei, taux tin-dorngh yaac hnangv nor nyei oc. Maaih ziex dauh feix duqv yie longc yie maengc weic Tin-Hungh. Ih zanc yie duqv nyei zingh nyeic ei dongh yie zoux nyei naaic. Mbuo nzuonx seix oc, duqv siang-jiu tong caux siang-a'hneiv. Yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang 12 yiemc, 21 zaang da'4 yiemc gorngv, ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv nyei wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Yie naaic gaax mbuo, yiem naaiv baamh gen oc, mbuo maaih mienh daic nyei ni oc, yiem mbuo nyei maengc maaih lorqc. Mbuo maaih ziex dauh mienh, mbuo maaih domh mienh, mbuo maaih mbuo nyei fu'jueiv maaih ziex dauh daic, mbuo nzauh. Yiem naaiv oc, mbuo maaih ziex nyungc nzauh. Maaih haaix dauh mv maaih nzauh? Mouz laanh mienh maaih nzauh nyei. Nzauh mv fih ndongc, nzauh mv fih hnangv. Mbuo dau mbuo nyei nzauh mv fih hnangv hnangv. Mouz laanh mienh nzauh nyei. Mbuo maaih haaix dauh mienh oc, mv zuqc nyiemv, mv zuqc maaih wuom-mueic liouc cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih haaix dauh mv zuqc mun? Maaih deix maaih sin zaangc zuqc mun, maaih deix hnyouv zuqc mun, maaih deix nqorngv-famv zuqc mun. Maaih ziex nyungc mun, ziex nyungc hoic taux. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem wuov tin-dorngh mbuo maaih siang-jiu tong, siang a'hneiv, weic zuqc yiem wuov naaic yangh naaic jiex naaic, yiem wuov naaic mv maaih nzauh, mv maaih zuqc nyiemv nyei jauv, mv maaih mun nyei jauv, mv maaih yietc nyungc loz nyei jiex nzengc. Maaih haaix dauh mv mangc taux norm ziangh hoc oc? Yie mangc taux norm ziangh hoc nyei, mangc mv duqv taux norm ziangh hoc. Mv baac ih zanc dongh yie maaih maengc nyei ziangh hoc, yie ziangh weic bun Tin-Hungh nyei kuv fienx haih jangv. Yie ziangh weic bun mienh haih duqv orn-lorqc njien-youh deix. Yie ziangh weic zuqc haih tengx mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh deix. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo daic maiv haih duqv longx. Daic naaic maiv haih duqv longx oc. Daic jiez gorn zuqc dingc zuiz wuov zanc aqv. Qiex dangx wuov zanc mv maaih da'nyeic nzunc qangx aqv. Mv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Qiex yietv dangx wuov zanc hnangv, mbuo buatc dangh Ging-Sou mengh nyei oc, qiex dangx wuov zanc hnangv ninh mbuo ndortv deic nyuoqc mi'aqv, yiem wuov yiemh gen mi'aqv. Daic zuqc kouv weic zuqc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, daic zuqc leih go Tin-Hungh, daic zuqc hoic zuqc dingc zuiz mi'aqv. Mv sienx Tin-Hungh naaic mv haih duqv longx. Kungx sienx Tin-Hungh mienh duqv longx weic zuqc ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac, ginv ei Tin-Hungh waac, ginv bangc kaux Yesu zoux nyei gong. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mbuox taux naaic oc. Da'nyeic nyungc, syncretistic worldview of death. Iu-Mienh buatc taux daic caux sienx zorpc yiem daic nyei jauv. Mbuo maaih oc sienx Yesu nyei mienh yaac fih hnangv, maaih mv sienx Yesu nyei mienh yaac fih hnangv. Daic se jienv haic. Mv gunv gorngv bun taux daic wuov dauh mienh, fai bun daic taux buonc mienh nyei biauv. Se gorngv maaih dauh mienh daic yiem ninh mbuo biauv naaic jienv haic bun taux ninh mbuo. Weic haaix nyungc oc? Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo sienx zorpc, ninh mbuo sienx naaic hnangv nor. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic daic nyei jauv ninh mbuo hnangv nor sienx. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo sienx gorngv, weic haaix nyungc daic nyei mienh zuqc jienv? Weic zuqc se gorngv daic nyei mienh naaic meih mv liuc leiz taux ninh mbuo nyei maengc, mv zoux jienv yiem ninh mbuo nyei maengc nor, mbuo duqv longx fai duqv ciouv naaic yiem mbuo hnangv nor liuc leiz dongh daic wuov dauh mienh. Mbuo duqv longx fai duqv fuqv fai oc, fai zuqc hoic naaic yiem mbuo hnangv nor liuc leiz taux daic wuov dauh mienh. Mbuo duqv mienh daanh fai duqv mengh dauh naaic yiem mbuo hnangv nor liuc leiz taux daic wuov dauh mienh. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo hnangv nor hnamv taux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo gorngv oc, se gorngv ziangh jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv se gorngv ziangh jienv nyei mv liuc leiz oc, daic mingh naaic mv zuqc zoux longc mengh dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo sienx gorngv tongx nimc oix zuqc ziangh jienv ziangh hoc tongx nimc. Nzuonx seix mbuo yaac zuqc tongx nimc nyei, mv baac ziangh seix ziangh hoc mbuo zuqc zoux daaih. Mbiuv biux mengh taux naaic hnangv nor. Liuz mv zeiz gorngv nzuonx seix liuz zoux longc mengh dauh hnangv, Ging-Sou njaaux taux mbuo naaic hnangv nor. Mv baac naaiv nyungc jienv bun mbuo weic zuqc hnangv nor ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo gorngv, O, mv gunv ziangh seix yie hnangv nor zoux baac nzuonx seix yie mv zoux longx nor, m'dauh mienh haih zoux daaih hoic yie, haih zoux daaih zoux ziex nyungc fuqv fai ceix fai cui fai hoic fai naaic yiem mbuo hnangv nor zoux, yiem mbuo hnangv nor liuc leiz. Se gorngv ziangh jienv nyei mbuo mv liuc leiz, daic mingh naaic, sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv gorngv mv maaih haaix dauh daic mingh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daic mingh dauh mienh naaic mv haih caux mbuo jiu tong, daic mingh dauh mienh naaic mv haih ceix fuqv, daic mingh mienh mv haih gorngv nyungc mbuox mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv maaih norm domh koiv nqaeqv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Mv baac mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo sienx gorngv hnangv nor, daic mingh dauh mienh naaic mbuo mv liuc leiz nor, ninh mbuo nzuonx daaih haih cui mbuo, nzuonx daaih haih hoic mbuo, nzuonx daaih haih zoux ziex nyungc, nzuonx daaih haih jauv ziex nyungc mbuo. Wuov zuqc hnoi nor mbuo mv gunv ziangh seix mbuo hnangv nor zoux, mv baac nzuonx seix ziangh hoc nor mbuo zuqc liuc leiz nongx nyei. Daic mingh nyei mienh naaiv corc haih caux ninh mbuo jiu tong, haih ceix fuqv bun ninh mbuo haih hnangv nor. Weic naaiv haih cui ninh mbuo, haih zoux ziex nyungc nor, ninh mbuo zuqc liuc leiz nongx. Mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc oc. Dangh maaih deix mienh laaic duqv gorngv sienx Tin-Hungh mienh nzuonx seix mv zeiz liuc leiz nongx mv zeiz. Sienx Tin-Hungh mienh gauh fai horpc zuqc zoux longx weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo liuc leiz nongx naaic mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo sienx gorngv dauh mienh haih zoux haaix nyungc weic mbuo. Mbuo liuc leiz longx weic zuqc mbuo biux mengh taux ninh mbuo nyei en-zingh, jangx taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnangv nor liuc leiz taux meih. Maaih deix mienh gorngv mbuo nzuonx seix dieh norm buoqc zaangc yie njaaux taux daic mingh biopv fai buov oc. Ging-Sou hnangv nor njaaux taux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz gorngv liuc leiz weic zuqc mbuo mangc taux zinh nyaanh zanc nyei jauv. Mbuo mv zeiz gorngv liuc leiz taux weic zuqc gorngv mbuo gorngv, Orv, haaix nyungc hungh hec duqv mienh mv zeiz. Mbuo zuqc zoux longx weic zuqc nyungc Ging-Sou bun mangc taux loz-ngaengc waac yie bun mbuo mangc taux maaih dauh mienh oc. Mienh gorngv, Orv, meih naaic butv-zoih mienh, oix longc ndau biopv meih nyei auv. Yie mbuo zungv bun meih. Ninh gorngv, Nyei auv naaic yie fu goih baeqc longc ndau biopv. Yie zuqc maaiz. Weic bun mienh maiv dorngx daanh gorngv taux oc, ninh zuov baeqc biopv ninh auv hnangv. Apc^laa^ham oc, dauh mienh naaic ninh maengc naaic hnangv nor. Ninh auv heuc Saalaa. Mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac naaic nyungc-nyungc mbuo buangh taux naaic ninh njaaux taux nyei. Daic mingh nyei mienh naaic mv haih nzuonx daaih caux mbuo jiu tong, mv haih zoux haaix nyungc. Mv baac mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo sienx taux hnangv nor. Liuz naaiv ninh mbuo liuc leiz naaic hnangv nor zoux. Maaih mv sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo gorngv, Orv, daic mingh nyei mienh nor, corc haih maaih qaqv haih ceix ninh mbuo fai ni, corc haih hoic ninh mbuo nor, ninh mbuo gengh zuqc zoux longx gorngv fungc aqv. Mv zeiz nor daaih hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo liuc leiz longx weic zuqc mbuo jangx taux ninh mbuo nyei en-zingh, jangx taux ninh mbuo nyei hnamv, jangx taux Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux duqv ceix duqv hoic naaic mv zeiz yiem mbuo hnangv nor liuc leiz taux dauh mienh. Duqv ceix duqv hoic naaic yiem mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong. Weic naaiv oc, mv sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo sienx gorngv daic mingh nyei mienh naaic ninh mbuo lingh wuonh naaic, ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic yiem bangc taux ziangh nyei mienh. Daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh naaic bangc taux ziangh nyei mienh hnangv nor tengx ninh mbuo fungx. Liuz ziangh nyei mienh yaac hnangv nor bangc taux daic mingh nyei mienh, hnangv nor ceix ninh mbuo. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor ceix. Liuz sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo sienx zorpc ninh mbuo daaih hnangv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo corc laaic duqv hnangv nor, daic mingh nyei mienh bangc kaux ninh mbuo hnangv nor fungx. Liuz ninh mbuo ziangh ninh mbuo longx nyei sic naaic bangc kaux dorh daic dauh mienh nyei jauv, hnangv nor mangc ninh mbuo, hnangv nor goux ninh mbuo. Sienx zorpc jienv mienv nyei jauv oc. Sienx liuz Yesu nyei mienh ninh mbuo sienx zorpc hnangv nor, ninh mbuo zoux zuangv mienv nyei jauv. Zinh ndaangc ninh mbuo heuc oc, hnangv gorngv nor, zinh ndaangc ninh mbuo heuc zoux mienv. Ih zanc ninh mbuo heuc zoux leiz-baaix. Mbuo buatc nyei oc, zinh ndaangc ninh mbuo zuqc zoux ziex muonz nyei mienv bun dongh haih tengx dauh mienh zoux ninh nyei sin, zoux ziex nyungc bun ninh mingh nyei dorngx haih njien-youh dorngx, bun ninh haih cui, ninh mbuo haih ceix, ninh mbuo hnangv nor sienx. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih oc, mienh yaac daaih hnangv nor zuotc jienv naaic zoux ziex muonz nyei, laaic duqv gorngv haih tengx haih cui. Yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, nzuonx seix dauh mienh naaic mv maaih haaix dauh haih tengx duqv haaix nyungc ninh mi'aqv. Ninh nyei qiex dangx norm ziangh hoc naaic mv maaih haaix dauh tengx duqv ninh zoux haaix nyungc. Mv gunv meih zoux mbu'ziex norm leiz baac, mv gunv meih zoux haaix nyungc baac, Ging-Sou ninh gorngv mbuo dangc daic liuz norm ziangh hoc zuqc dingc zuiz aqv. Sienx Tin-Hungh mienh daic liuz norm ziangh hoc lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv sienx Tin-Hungh mienh dangx norm qiex ziangh hoc mingh deic nyuoqc mi'aqv. Zoux naaic mv haih tengx yietc nyungc mbuo. Zoux naaic nduqc nyungc naaic mbuo haih tengx naaic tengx dongh ziangh jienv nyei mienh hnangv. Mbuo mingh zoux naaic Ging-Sou ninh gorngv taux, Ging-Sou dangh mbuo mangc taux mengh nyei oc, mienh mingh taux mbuo nyei biauv naaic weic zuqc orn dongh ziangh jienv nyei mienh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic weic ziangh mienh, mv maaih nyungc gorngv weic taux houc taux daic nyei dauh mienh. Yietc nyungc-nyungc naaic weic taux ziangh jienv mienh hnangv. Daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo qangx naaic ziangx, Janx nyei waac gorngv mv maaih second chance. Weic naaiv naaic mbuo zuqc jangx jienv, weic naaiv zoux hnyouv mbuo maaih mbuo doic dongh mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, weic zuqc qiex dangx norm ziangh hoc mv maaih qangx aqv. Yiem naaic mingh yietc liuz leih mbuo mi'aqv, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, weic zuqc ninh mbuo mingh deic nyuoqc mi'aqv. Ninh mbuo mv haih nzuonx daaih zoux haaix nyungc aqv, weic zuqc yiem deic nyuoqc naaic maaih domh koiv nqaeqv jienv. Mv maaih nzuonx daaih gorngv haaix nyungc mbuox ziangh jienv nyei mienh. Daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo qangx ziangx mi'aqv. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux mbuo, mbuo nyei qiex dangx naaic hnangv nor hnangv. Yiem Lugaa Sou 16 zaang 22 yiemc mengh nyei gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor, zoux nyei naaic mv maaih haaix nyungc haih tengx duqv daic dauh mienh. Mv baac zoux nyei naaic mbuo tengx taux ziangh wuov deix. Ziangh wuov deix bun ninh mbuo haih gan longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang oc, maaih mienh nzuonx seix, maaih mienh jiex seix, maaih mienh daic. Mbuo mingh ninh mbuo biauv naaic weic orn ninh mbuo nyei hnyouv hnangv. Mv zeiz weic taux haaix nyungc. Weic orn ninh mbuo hnyouv. Mbuo baaux nyei nzung weic orn taux ninh mbuo nyei hnyouv, weic ceng taux Tin-Hungh. Mbuo doqc nyei Ging-Sou weic orn taux ninh mbuo hnyouv, ceng taux Tin-Hungh. Mbuo daux gaux weic orn taux ninh mbuo hnyouv, ceng taux Tin-Hungh. Mv maaih gorngv mbuo zoux nyei nyungc naaic haih tengx dauh nzuonx seix wuov dauh. Maaih deix yie corc haiz taux gorngv, O, fungx tov Tin-Hungh zipv. Se gorngv Ging-Sou njaaux taux qiex dangx wuov zanc Tin-Hungh dorh mingh mi'aqv oc, nzuonx seix dauh naaic mv gunv mbuo haaix zanc biopv fai oc, naaic mbuo liuc leiz ziangx ninh nyei sin hnangv. Ninh lingh wuonh mv yiem naaic mi'aqv. Naaic mbuo mv maaih haaix dauh haih gorngv tov Tin-Hungh zoux haaix nyungc aqv. Se gorngv dongh deix mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, zorqv ei jienv loz nyei jauv zoux. Mv zeiz gorngv mbuo haih zoux haaix nyungc weic taux daic dauh mienh aqv. Weic naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou hnangv nor njaaux taux gorngv daic nyei jauv naaic hnangv nor zoux. Se gorngv yie gorngv mbuox mbuo mv deix nor, mv maaih Ging-Sou njaaux taux nor, mbuo hnangv hiuv duqv hnangv nor zoux oc. Yie bun mbuo mangc taux biblical worldview of death. Ging-Sou njaaux taux daic nyei jauv da'faam nyungc oc. Mbuo doqc Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 31 yiemc, Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh daic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem naaiv mbuo hoqc duqv taux biaa nyungc jauv taux daic jauv. Maaih dauh domh butv-zoih mienh, mv dauh mienh mv sienx Yesu oc, butv-zoih mienh. Maaih dauh domh butv-zoih mienh zuqv ciouh zuqv dunc nyei lui-houx hnangv, hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Mbuo hiuv duqv yaac ninh zoux nyei sic bun cing gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Aengx maaih dauh ndortv naanc mienh, mbuox heuc Laa^saa^latv, butv faang butv laaix buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov hnangv hmeiv ndortv nyanc. Juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang. Zoux gau, naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix ngaeqv Apc^laa^ham yiem. Ninh nzuonx seix wuov zanc oc, qiex dangx wuov zanc hnangv, fin-mienh dorh ninh mingh yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Ninh Apc^laa^ham ong-taaix ngaeqv naaic tin-dorngh oc. Ging-Sou waac hnangv taux. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mangc taux hnangv nor, butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. Mv deix i dauh mienh nor, ninh mbuo daic naaic ninh mbuo sin daaih zuqc biopv njiec nyei oc. Daic liuz biopv jienv, ninh mingh yiem yiemh gen zuqc diev kouv diev mun. Qiex dangx wuov zanc hnangv, deic nyuoqc mingh ndortv deic nyuoqc, ninh nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc, yiem deic nyuoqc liemh zeih zuqc kouv mi'aqv, zuqc diev kouv diev mun mi'aqv. Ninh ziouc cau hmien mangc buatc Apc^laa^ham yiem go nyei, yaac buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Ninh ziouc heuc Apc^laa^ham, Ong aah! Tov korv-lienh yie mbuox Laa^saa^latv daaih longc buoz-ndoqv coqv wuom daaih ndiepv yie nyei mbietc maah! Weic zuqc yiem naaiv douz buov jienv yie mun kouv haic deic nyuoqc oc. Apc^laa^ham dau ninh, Fun aah! Meih oix zuqc jangx taux yiem yangh seix wuov zanc, meih nyungc-nyungc yaac duqv longx haic. Butv-zoih mienh oc, zuqv ciouh zuqv dunc nyanc orv hopv diuv, yiem baamh gen nyei ziouc duqv longx haic oc. Laa^saa^latv oc, ninh gorngv taux, mv daan hnangv, yiem wuov nyei ziangh hoc meih duqv njien-youh duqv ziex nyungc oc, Laa^saa^latv yaac kungx duqv waaic nyei hnangv. Ih zanc Laa^saa^latv duqv longx njien-youh aqv. Daaux nzuonx ih zanc meih zuqc siouc kouv corc aengx maaih yietc nyungc, maaih diuh dorngx nzuonx oc, maanc zungx ndo nqaeqv jienv, maiv maaih yiem naaiv bung oix jiex wuov bung, yietc jiex maiv duqv, maiv maaih yietc dauh yiem mv bung haih jiex duqv m'bung. Bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, daic mingh nyei mienh mingh tin-dorngh caux deic nyuoqc maaih nqaeqv jienv, daic mingh nyei mienh caux yiem naaiv ziangh jienv mienh yaac maaih nqaeqv jienv, mv haih mingh mv haih daaih aqv. Butv-zoih mienh aengx gorngv, Ong aah! Mbuo nyungc tov meih paaiv Laa^saa^latv mingh taux yie nyei die nyei biauv, yie corc maaih biaa muoz-dorn yiem wuov, bun Laa^saa^latv mingh kuinx ninh mbuo, maiv dungx daaih naaiv siouc kouv. Ninh gorngv, Yie corc maaih muoz-doic yiem jienv biauv, dongh mv gaengh daic yiem baamh gen coc, bun ninh mbuo mv duqv daaih naaiv ndortv deic nyuoqc. Yie daaih naaiv kouv haic, mbuo ninh mv duqv daaih. Ninh mbuox mienh nzuonx mingh mbuox ninh hnangv nor. Apc^laa^ham dau, Ninh mbuo zungv maaih Mose caux Tin-Hungh nyei douc waac nyei mienh nyei niaa. Ninh mbuo nyei, meih muoz-doic zungv mv muangx ninh mbuo nyei waac. Butv-zoih mienh gorngv, Apc^laa^ham aah! Ong aah! Mbuo naaiv mv gaux. Se gorngv maaih dauh mienh daic mingh aengx nangh daaih mingh taux mbuox wuov deix muoz-doic nor, muoz-doic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz aqv. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, goiv hnyouv guangc zuiz. Sienx Tin-Hungh goiv hnyouv guangc zuiz weic zuqc ninh mv goiv hnyouv guangc zuiz, ninh se daaih ndortv deic nyuoqc weic naaic ninh mv sienx oc. Laa^saa^latv ninh goiv hnyouv guangc zuiz weic zuqc mv gunv gorngv baamh gen hnangv nor mv baac liuz ih zanc ninh duqv yiem njien-youh dorngx. Goiv hnyouv guangc zuiz naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh meih mv baamz jienv zuiz mingh oc, goiv hnyouv guangc meih zoux nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo mv muangx Mose, mv muangx douc waac mienh nyei zunh nyei doz oc, mv gunv gorngv maaih dauh mienh daic liuz nzuonx mingh, ninh mbuo yaac mv muangx. Naaiv naaic mv zeiz benx waac-meiv waac-fangx oc, weic zuqc waac-meiv waac-fangx naaic mv maaih mbuox. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zorngv Yesu gorngv taux waac-meiv fai waac-beiv nor ninh mv longc mbuox oc. Mv baac Yesu gorngv jienv mv dauh mienh nyei weic zuqc ninh mv neqv jienv mv dauh mienh nyei mbuox, weic zuqc deix baav ninh mbuo gorngv oc, deix baav ninh deix biaa muoz corc yiem wuov nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem mv zaang Ging-Sou mbuo hoqc taux camv nyungc nyei, hoqc taux mv deix biaa nyungc jauv bun mbuo mangc taux oc. Dorh jienv yie doqc taux deix Ging-Sou naaic, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux yiem mv zaang Ging-Sou oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou ninh gorngv da'yietv mbuo dauh dauh mienh zuqc daic, mv gunv jomc fai mv gunv butv zoih fai mv gunv ndortv naanc mienh fai mv gunv meih dongh haaix nyungc nzangc mienh, maaih norm coc meih zuqc daic. Lugaa Sou 16 zaang 22 yiemc fih hnangv nyei oc. Hipv^lu Sou 9 zaang 27 yiemc, mouz laanh mienh maaih norm coc zuqc daic nyei. Mbuo haaix dauh horpc zuqc hiuv duqv naaic? Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux yiem mv zaang Ging-Sou, daic nyei mienh maaih i norm dorngx mingh. Maiv gunv sin, i dauh mienh nyei sin zungv zuqc biopv njiec ndau oc, mv baac ninh mbuo lingh wuonh maaih i norm dorngx mingh. Mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc. Mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc naaic, yiem meih dongh ih zanc maaih qangx nyei ziangh hoc, maaih qiex nyei ziangh hoc meih haaix nor ginv? Zorngv meih maaih qangx maaih qiex ziangh hoc meih ginv sienx Yesu oc, meih mingh tin-dorngh. Meih mv ginv mv muangx Yesu oc, meih ginv ngaengc Yesu oc, meih mingh deic nyuoqc. I norm dorngx hnangv, duqv njien-youh fai duqv kouv se yiem meih ih zanc ziangh jienv ziangh hoc ginv. Weic naaiv yiem tin-dorngh fai yiem yiemh gen naaic, fai deic nyuoqc naaic, yiem meih ginv. Weic naaiv haaix dauh mingh deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Haaix dauh mienh mingh deic nyuoqc naaic weic zuqc ninh mbuo ginv mingh, weic zuqc ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux maaih leiz gorngv mouz laanh mienh ganh zuqc ginv. Da'faam nyungc oc, mbuo hoqc taux yiem mv zaang Ging-Sou, tin-dorngh caux yiemh gen naaic leih go. Tin-dorngh caux yiemh gen fai deic nyuoqc leih go. Maaih domh zuonx domh nqaeqv jienv oc, bun mbuo mangc taux mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac naaic maaih yietc norm dorngx nqaeqv jienv mv haih nyei. Yiem tin-dorngh nyei mienh naaic mv haih mingh deic nyuoqc, yiem deic nyuoqc nyei mienh naaic mv haih mingh tin-dorngh, yiem deic nyuoqc nyei mienh naaic mv haih nzuonx naaiv daaih baamh gen. Yiem naaic mv daaih gorngv maaih dorngx nqaeqv jienv hnangv, yaac mv maaih jiu tong nyei jauv. Yiem wuov naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Da'feix nyungc mbuo hoqc taux naaiv oc, yiem yiemh gen fai yiem tin-dorngh naaic, mv haih jiex mingh jiex daaih. Yie haaix ndau zuqc yiem dingc mi'aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc. Maaih deix mienh gorngv, Yie nyei maengc naaic yie sienx Tin-Hungh lorqc, zinh ndaangc yie lunx nyei gorngv yie longc yie nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei. Mv baac ih zanc yie zoux zuiz ei yie ganh hnyouv zoux, daix setv mueiz nor yie daaih yie nyiemc liuz aengx sienx Tin-Hungh duqv lorqc. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor ninh mbuo zoux gauh guenx mienh oc, taux ninh mbuo nyei maengc taux setv mueiz oc, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh mv maaih qangx bun taux ninh mbuo. Ninh mbuo laaic duqv gorngv mv diuh jauv nor mingh mingh taux la'yietv diuh jiex mv diuh jauv mingh duqv mi'aqv nyei eix leiz hnangv nor. Mv baac mbuo mangc taux oc, zorngv mbuo nyei qiex dangx wuov zanc zaih bun mbuo mi'aqv. Zien nyei lorqc, mbuo oix gorngv gorngv, Ov, dauh mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo mangc gaax ninh nyei maengc hnangv nor ziangh, ninh nyei maengc hnangv nor zoux, mbiuv taux mangc gaax ninh gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. Weic naaiv jienv nyei yie gorngv taux mouz laanh mienh nzuonx seix naaic, yie gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo lingh wuonh mingh tin-dorngh, mv sienx mingh deic nyuoqc. Yie gorngv mbuox naaic, mv maaih taux gorngv taux mv dauh mienh hnangv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo haih gorngv duqv hiuv gorx, haaix zanc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc. Ninh gorngv mv dauh mienh mingh tin-dorngh mi'aqv. Se gorngv hnangv meih naaic tin-dorngh, dauh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, meih hnangv nor zoux? Meih mbuox hnangv nor mbuox ninh mbuo hmuangv doic oc. Hnangv nor mbuox ninh mbuo hmuangv doic gorngv yie wuov zanc yie gorngv mbuox mbuo gorngv dauh mienh nyei tin-dorngh taux daaih mv buatc. Mbuo hnangv naaic hiuv duqv naaic. Mbuo haih gorngv nduqc nyungc mbuox mienh naaic, ninh mbuo hmuangv doic naaic Tin-Hungh nyei waac gorngv oc. Tin-Hungh waac gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh zuqc dingc zuiz. Mbuo naaic haih gorngv hnangv nor hnangv. Mbuo naaic mv haih gorngv dauh mienh naaiv yiem haaix oc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv nor hnangv. Mbuo zoux hmuangv doic mienh, mienh hnangv nor gorngv mbuox mbuo naaiv, assure mbuo gorngv hnangv nor naaiv mbuo oix ga'lorqc. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc goiv yienc nyei fai? Sorng ninh mbuo maengc goiv yienc nyei nor, mv gunv gorngv mienh mv gorngv mbuox mbuo naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Jiex nyei oc, da'hmz nyungc oc, mbuo hoqc taux naaiv se gorngv oc, maaih maengc nyei ziangh hoc mbuo mv goiv hnyouv sienx Yesu, qiex dangx oc, zaih mi'aqv. Mienh mv haih goiv yienc. Weic naaiv mbuo nyei maengc naaiv mv gunv maaih haaix nyungc sic baac oc, dongh mbuo maaih qiex ziangh hoc naaic mv zaih bun mbuo. Tin-Hungh naaic benx da'nyeic nzunc qangx, da'faam nzunc qangx, da'feix nzunc qangx bun taux mbuo nyei maengc. Sorng mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih goiv mbuo nyei maengc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac corc haih ziangh ei jienv Tin-Hungh mv zaih, dongh mbuo maaih qiex ziangh hoc. Mv baac sorng dongh mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc zaih bun mbuo mi'aqv. Nyungc-nyungc naaiv hnangv nor. Weic naaiv mbuo mangc taux daic dauh mienh ninh gorngv, Yie nyei maengc zaih mi'aqv. Mv baac hnangv nor yie nyei youz mbuo youz biauv deix ni mbuox dangh ninh mbuo maah! Sorng mbuo doqc Yo^han Sou 11 zaang oc, aengx maaih dauh Ging-Sou ninh njaaux taux maaih dauh mienh mbuox heuc Laa^saa^latv. Mv dauh aengx ganh dauh Laa^saa^latv oc. Ninh butv baengc oc. Ninh nyei dorc mbuo bun mienh mingh mbuox Yesu, ninh nyei doic gorngv, O, Laa^saa^latv butv baengc. Ninh gorngv, Ziouv aah! Dongh meih hnamv wuov dauh mienh butv baengc. Yo^han Sou 11 zaang da'yietv yiemc oc. Yesu haiz naaiv deix jauv oc, Yesu haiz mienh hnangv nor gorngv, Yesu gorngv oc, O, Laa^saa^latv butv baengc. Ninh nyei butv baengc naaiv setv mueiz ninh mv daic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Setv mueiz ninh mv daic lorqc. Mv baac butv baengc weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv norm baengc yaac oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu hnangv nor gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh daic mi'aqv. Ninh daic mi'aqv, mv baac maaih leiz gorngv Yesu oix bun ninh nangh daaih. Wuov zanc hnoi nor ninh nyei sai-gorx mbuo mv hiuv duqv, ninh sai-gorx mbuo gorngv, Orv, nor butv baengc nor mbuo mingh aqv maah. Yesu gorngv, Mbuo mv mingh lorqc, mbuo yiem naaiv i ziex hnoi. Yiem i ziex hnoi liuz mienh gorngv haic gorngv, Orv, ninh njormh mi'aqv, ninh daic mi'aqv. Yesu gorngv, Mbuo mingh aqv hnangv nor. Liuz Yesu mbuo mingh taux wuov norm laangz oc, mingh taux wuov norm laangz dongh ninh mbuo yiem nyei dorngx. Yietv taux wuov daaih oc, ninh nyei dauh nyei dorc, Laa^saa^latv nyei dorc mbuo daaih taux. Da'yietv dauh dorc daaih taux ninh gorngv, liuz ninh nyei dorc taux daaih ninh gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz mv daic lorqc. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih sienx nyei fai oc? Se gorngv haaix dauh sienx Yesu, yietc liuz mv zuqc daic. Ninh gorngv ninh sienx nyei lorqc. Nqa'haav hingv dongh ninh mbuo paa nangh yietc liuz mv zuqc daic lorqc, mv baac ih zanc ninh daic mi'aqv. Yesu gorngv, Se gorngv meih sienx nor, ninh oix nangh daaih. Liuz ninh nzuonx mi'aqv oc. Ninh mbuox ninh nziex daaih, ninh nziex taux daaih buatc Yesu, ninh gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv nor mv daic lorqc. Buatc ninh nyei nziex nyiemv oc. Yesu korv-lienh ninh mbuo, Yesu nyiemv. Yesu gorngv, Mbuo dorh mingh biopv jienv yie haaix? Ninh gorngv, Biopv jienv yie mv huaav, yie mbuo mbaengx kuotv gu'nyuoz. Yesu gorngv, Hnangv nor dorh yie mingh naaic mangc. Dorh ninh mbuo mingh taux wuov mangc oc. Liuz Yesu gorngv taux mbuox ninh mbuo, Weic zuqc oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, buatc taux Tin-Hungh qaqv, Tin-Hungh njang-laangc. Ninh hiuv duqv gorngv hnangv nor, ninh gorngv, liuz wuov zanc hnoi ninh gorngv, weic zuqc Yesu korv-lienh ninh mbuo. Yesu hnangv nor gorngv, Yesu gorngv heuc ninh oc, Laa^saa^latv aah! Jiez sin daaih maah! Faaux nangh daaih maah! Heuc ninh mbuox oc. Liuz wuov zanc ninh jiez sin daaih, maaih ziex nyungc ndie beu jienv ninh cuotv daaih, heuc ninh mbuo zorqv ninh tengx ninh jaiv nqoi nzengc, mbuo buatc cuotv daaih oc. Liuz wuov zanc hnoi naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo, liuz wuov zanc hnoi naaiv deix zungv ninh mbuo mangc taux oc, Yesu mbuox ninh mbuo zoux nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo gorngv, Yesu naaic zoux daic mingh aengx nangh daaih nyei Ziouv. Yesu mv daan gorngv bun maaih dauh sieqv 12 hnyangx daic mingh aengx nangh daaih. Yesu bun maaih dauh mienh lunx mienh oc, dongh ninh mbuo gaeng jienv cuotv wuov jauv liuz bun ninh daic mingh aengx nangh daaih weic zuqc Yesu korv-lienh haic ninh nyei maa benx auv-guaav. Liuz Yesu bun wuov dauh mienh gox mienh daic daaih nangh daaih, bun cing gorngv Yesu naaic benx duqv daic mingh aengx nangh daaih nyei Ziouv. Yesu ganh zoux dauh dauh duqv daic mingh aengx nangh daaih weic bun mbuo buatc taux fangx, bun mbuo hiuv duqv taux naaic. Yiem yiemc Ging-Sou nor, Yesu gorngv taux gorngv mbuox mbuo, ninh njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Maaih camv nyungc nyei mbuo haih hoqc taux naaiv oc, dongh mv zaang Ging-Sou yiem Yo^han Sou 11 zaang naaiv, caux camv nyungc nyei mbuo hoqc taux naaiv. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, mbuo zuqc mingh lorz Yesu dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buatc mv deix i muoz naaiv, ninh mbuo maaih sic ninh mbuo mingh lorz haaix dauh? Ninh mbuo mingh lorz Yesu. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo maaih sic mbuo lorz haaix dauh? Lorz sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo maaih sic mbuo mingh lorz ndie-sai. Mv baac mv deix i muoz sieqv naaiv, ninh mbuo maaih sic ninh mbuo mingh lorz Yesu. Yo^han Sou 11 zaang da'faam yiemc, bun mienh mingh lorz Yesu gorngv, Meih hnamv wuov dauh butv baengc. Da'nyeic nyungc oc, butv baengc haih butv daaih weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Butv baengc naaic butv daaih bun mienh haih taaih Tin-Hungh oc. Mbuo buatc nyei, se gorngv mbuo butv baengc naaic, mbuo sienx duqv Tin-Hungh wuonv oc, mienh haih ceng gorngv dauh mienh nyei sienx fim gengh wuonv. Buatc dauh Tin-Hungh zorc dauh mienh longx, mbuo gorngv naaic Tin-Hungh zorc longx daaih. Mbuo haih ceng taux naaic, se gorngv mbuo mv zoux zorpc, mv sienx zorpc nyei jauv. Naaic jienv nyei oc, butv baengc mv baac bun mienh haih taaih Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh qaqv, Tin-Hungh hatc maaz. Mbuo hnamv gaax maah, dongh yiem ga'hlen buatc nyei mienh hnangv nor. Buatc wuov dauh mienh daic liuz, biopv jienv wuov biei hnoi oc, zueiz nzengc aqv nor, gorngv zueiz nzengc mv duqv koi aqv. Heuc ninh cuotv daaih oc, nangh daaih, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor. Da'faam nyei oc, butv baengc mv zeiz gorngv nzunc nzunc weic zuiz fai weic Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Maaih deix mienh ninh mbuo butv baengc nor gorngv laaic daaih yie zoux haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh, oix zuqc hnangv zinh ndaangc nor zoux haaix nyungc mv horpc mienv nor, oix zuqc mingh mbouv houv daaih mangc gaax zoux haaix nyungc liuz nor, oix zuqc dorh mingh ziec liuz daaih gaax mienv a'hneiv mbuo nor daaih mbuo mv butv baengc aqv. Liuz maaih deix laaic duqv butv baengc naaic duqv yie zoux nyei zuiz fai ni, nor yie zuqc mangc gaax zoux norm leiz nor daaih Tin-Hungh a'hneiv nor daaih mv butv baengc. Maaih deix mienh hnangv nor zoux. Butv baengc yaac mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo oc. Baengc naaiv weic zuqc zuiz oc, weic zuqc dauh dauh mienh zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mbuo nyei zuiz naaic mbuo daic jienv njiec, mbuo nyei sin naaic mbuo daic jienv njiec oc, weic zuqc zuiz hoic jienv mbuo nyei sin. Maaih deix weic mbuo ganh zoux nyei zuiz hoic mbuo nyei sin, maaih deix daaih weic zuqc zuiz nyei fiem-fingx oc, zuiz nyei ninh nyei nyuonh, ninh nyei nature, weic naaic mbuo daic jienv njiec. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh naaic da'feix nyungc oc. Yiem mv zaang Ging-Sou mbuo taux Tin-Hungh naaic ei ninh ganh nyei ziangh hoc, mv zeiz ei mbuo nyei ziangh hoc. Haiz gorngv mv dauh mienh butv baengc nor, Yesu corc yiem jienv wuov. Hnangv maaih deix mienh gorngv, haiz gorngv butv baengc zoux haaix nyungc mv mingh. Maaih deix ziex dauh mbuo yiem naaiv mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo zoux ziex nyungc. Ziouv aac, tov meih tengx naaiv tengx naaiv oc. Mbuo nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh ziangh hoc naaic mv fih hnangv. Zorqv mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo zunc Tin-Hungh ei jienv ninh nyei ziangh hoc, mbuo laaic hnangv nor, Ziouv aac, tengx dauh mienh zorc naaiv baengc, tengx ninh zoux nongx maah, zoux naaiv zoux wuov zoux naaiv, mbuo zunc ninh, mbuo mv zeiz zaangc ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc Ziouv aac, ei meih nyei ziangh hoc, weic zuqc gorngv seix zaangc sou gorngv ei Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh zoux nyungc-nyungc dunh yunh nzoih. Ei mbuo nyei ziangh hoc naaic mv horpc oc. Ziex nzunc dongh mbuo oix nyei ei mbuo nyei ziangh hoc naaic dorngc nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo zuov Tin-Hungh nor horpc nyei ziangh hoc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux da'feix nyungc, ei Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zoux naaic ei ninh coc. Ninh zuov jienv liuz hiuv duqv dauh mienh nzuonx seix mi'aqv. Nzuonx seix bun mienh haih buatc taux ninh Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei qaqv, ziouc ninh mingh taux wuov mv daan gorngv orn taux ninh hmuangv doic hnangv oc, yaac haih orn taux ga'hlen nyei mienh fih hnangv nyei. Da'hmz nyungc oc, mienh daic se hnangv m'njormh nor. Ging-Sou ninh gorngv Laa^saa^latv m'njormh mi'aqv. Maaih deix mienh mbuo laaic gorngv daic naaic qiex dangx oc. Ging-Sou ninh gorngv qiex dangx, mbuo mienh gorngv daic oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv m'njormh mingh weic zuqc m'dauh mienh nyei lingh wuonh leih ninh nyei sin mi'aqv. Ninh nyei sin oix zuqc biopv njiec ndau, lingh wuonh dongh Tin-Hungh bun oc, oix zuqc nzuonx, qiex dongh Tin-Hungh bun nyei oc, oix zuqc nzuonx mingh taux Tin-Hungh wuov. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux. Da'luoqc nyungc oc, mienh daic mbuo horpc zuqc orn nyei. Mbuo horpc zuqc orn mingh tengx nyei. Maaih deix mienh gorngv, O, mbuo jiu-baang naaic hnangv nor zoux, mienh nzuonx seix naaic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, se gorngv haaix dauh nzuonx seix naaic, mbuo horpc zuqc mingh orn dongh buonc nzuonx seix mienh nyei biauv, dongh buonc mienh. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux oc, Yo^han Sou 11 zaang 20 yiemc oc, laangz nyei mienh mingh taux orn ninh mbuo hmuangv doic nyei mienh. Mv zeiz gorngv mingh taux tengx houc, tengx fungx, tengx zoux haaix nyungc oc, mv zeiz. Mingh orn dongh ziangh jienv nyei mienh, mingh taux caux jienv ninh mbuo nyiemv. Ging-Sou ninh gorngv m'deix mienh mingh caux jienv ninh mbuo nyiemv, weic zuqc korv-lienh taux ninh mbuo, buatc ninh mbuo nyei nauz nzuonx seix mingh. Mbuo nyei jiu-baang yaac horpc zuqc hnangv nor zuotc jienv nyei. Mienh buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh naaic, mv norm ziangh hoc naaiv longx jiex nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnyouv nqoi jiex nyei ziangh hoc, bun mbuo dorh Tin-Hungh waac mingh orn taux ninh mbuo. Mbuo haih gorngv duqv gorngv mbuox ninh mbuo mv duqv nzauh oc, maaih haaix dauh mienh nzuonx seix mv nzauh. Mv baac mbuo haih dorh Tin-Hungh waac gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc nzauh mv hnangv dongh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei nzauh. Mbuo zuqc nzauh mv baac maaih lamh kaux dorngx nyei nzauh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, norm ziangh hoc naaic mbuo horpc zuqc mingh orn nyei. Mingh orn naaic muonz-muonz mingh duqv, nzunc-nzunc mingh duqv nyei. Mbuo mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor mingh taux zoux mienv nyei jauv, ih zanc zoux benx leiz nyei jauv. Naaiv mv maaih hnangv nor. Ging-Sou mv njaaux taux. Se gorngv mbuo gorngv, yie gorngv naaiv Ging-Sou oc, mv baac maaih deix ninh mbuo zungv oix mangc taux Ging-Sou. Hnangv naaiv yie gorngv taux Janx nyei nyungc zeiv. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc, yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo mingh jiex Janx nzuonx seix, mbuo mingh jiex ninh mbuo dorngx nyei. Gorngv Janx nyei, sienx Tin-Hungh nyei Janx oc, sienx Tin-Hungh nyei Janx nzuonx seix naaic hnangv nor, mv dauh mienh nzuonx seix mingh nor, ninh mbuo hnamv jienv hnangv hnoi ninh mbuo haih biopv oc. Se gorngv ih hnoi ninh mbuo biopv nor, ninh mbuo funx ziangx hnoi. Yiem naaic nyei ziangh hoc naaic, zunh doz mienh fai ni, jiu-baang mienh fai ni, haaix dauh mingh mangc ninh mbuo, gunv mingh mangc duqv ninh mbuo nyei duqv nyei. Janx hnangv nor. Mv baac taux biopv hnoi nor, ninh mbuo maaih Janx nyei waac heuc memorial service. Hnoi naaic ninh mbuo daaih taux gapv zunv daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh weic jangx taux dauh mienh nyei maengc. Ninh hnangv nor ziangh ninh nyei maengc liuz, mbuo hnangv nor haih zuotc haaix nyungc longx nyei sic mbuo haih zuotc jienv ninh nyei sic, haaix nyungc mv benx nyei sic mbuo haih simv nqoi mv zuqc zoux nyei sic. Liuz ninh mbuo dorh norm qangx daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zoux norm ziangh hoc naaic heuc memorial service, jangx taux dauh mienh nyei maengc, jangx taux ninh nyei en zingh hnangv nor oc. Liuz wuov nzunc hnoi jiu-baang nyei mienh oc, ninh mbuo mv zeiz bangc jienv norm ziangh hoc mienh kouv ziangh hoc aengx mingh heuc dongh buonc mienh aengx tengx ninh mbuo. Janx maiv jiu-baang naaic hnangv nor, dongh norm ziangh hoc dongh hnoi naaic, mouz laanh jiu-baang mienh zoux jienv ga'naaiv nyanc. Liuz ninh mbuo daaih daaih taux gapv zunv nyei naaiv jiu-baang oc, ninh mbuo hnangv nor dorh mingh taux biopv ziangx mienh oc, nzuonx daaih yietc zungv baac juangc jienv nyanc donx hnaangx liuz, nzuonx mingh wuov douc oc, haaix dauh mingh buonc mienh biauv orn ninh mbuo auv fai ni, dongh ninh nqox daic mingh orn dongh dauh mienh nqox fai ni, ninh mbuo haaix zanc oix mingh mangc duqv nyei. Mv baac mv zuqc hnangv mbuo mienh nor, oix zuqc zoux norm yietv zoux norm leic, hnangv zinh ndaangc zoux mienv oix zuqc maaih norm dorngx dangx daaih zoux daaih hnangv nor. Mv maaih nyungc hnangv nor. Se gorngv mbuo Ging-Sou zungv ndongc naaiv mengh njaaux taux mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo mv ei Ging-Sou nyei waac zoux, corc oix zuotc jienv mienv nyei jauv, hnangv nor mbuo zuotc Janx nyei nyungc zoux. Janx ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh wuov camv, ninh mbuo yaac, ninh mbuo ganh haih doqc Janx nyei waac oc, buatc ninh mbuo zoux naaic hnangv haaix nor, buatc ninh mbuo mv sienx jiex mienv naaic ninh mbuo zoux hnangv mbuo nyei zoux nyei fai? Mv hnangv nor. Yie buatc naaiv yiem naaiv, naaiv mienh gox mienh camv ninh mbuo lauh lauh maaih ziangh hoc nzuonx seix nyei. Sorng mbuo oix mangc naaic hnangv zanc yie nzuonx seix yie gorngv mbuo daaih mangc taux ninh mbuo zoux nyei jauv oc, mangc taux ninh mbuo nyanc nyei hnaangx nyei jauv, zoux daaih mbuo corc mv hiuv duqv gorngv naaic benx nzauh bun mbuo a'hneiv jauv. Mv maaih taux hoic taux m'buonc mienh zungv maaih nyungc nzauh aqv, zuqc aengx hoic taux ninh mbuo aengx nzauh nyungc. Mv daan gorngv nzauh taux hnangv, nzauh taux mengh dauh jauv, mv haih zipv mienh mv benx fai? Haaix dauh taux maaih linh maaih louc taux zuqc zoux ziex nyungc aengx tengx ninh mbuo. Yie mv zeiz gorngv mbuo mienh nyei fingx naaic maaih nyungc baav oc. Mv baac yie gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, zoux daaih bun dongh nzauh m'buonc mienh haih heng nyei, mbuo mv zeiz mingh hoic taux. Weic naaiv jienv nyei mbuo mangc, zorqv mbuo mangc taux nyei maengc nor, yie mingh taux meih nyei biauv naaic, mienh nzuonx seix naaic zoqc nyei, cuotv liuz yie gengh zuqc bueix wuov naaic, yie mv nyanc ninh mbuo hnaangx. Weic zuqc naaic mv zeiz ziangh hoc mbuo taux ninh mbuo zuqc mbenc yie oc. Cuotv liuz mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Naaic yie maaih yietv maaih nyeic yie zoux naaic hnangv nor. Naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv bun taux aengx mingh hoic taux ninh mbuo zoux nzunc tengx mbuo. Mbuo nyei gong naaic mbuo mingh taux orn ninh mbuo nyei hnyouv, mingh taux kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo heng deix, bun ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv zeiz gorngv, o, naaiv yie zuqc aengx maaih jienv naaiv zuqc zoux. Se gorngv mbuo mangc liuz Ging-Sou mbuo hiuv duqv oc. Nzuonx mingh doqc Yo^han Sou 11 zaang liuz mbuo mangc gaax, borqv jienv mingh da'cietv nyungc oc. Maaih ziangh hoc nzauh, maaih ziangh hoc nyiemv nyei. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv sienx liuz Tin-Hungh, zuqc mienh nzuonx seix zuqc mv zuqc nzauh mv zuqc nyiemv, mv zeiz oc. Mbuo mangc taux mv dauh mienh caux mbuo yiem ndongc naaiv lauh, mbuo ih zanc mbuo mv buatc ninh fungc mv nzauh fungc mv nyiemv. Mv baac mbuo maaih lamh kaux dorngx nyei weic zuqc maaih hnoi mbuo aengx duqv buangh ninh. Mv baac mbuo mv horpc zuqc nzauh, mv horpc zuqc nyiemv hnangv mbuo maiv lamh kaux dorngx nor, bungx sing bungx qiex nyei nyungc jauv. Weic zuqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 13 yiemc ninh gorngv jienv mengh mbuox mbuo mv dungx bungx sing bungx qiex nzauh hnangv maaih mienh nzauh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yiem mbuo jiu-baang naaiv nzuonx seix ziangh hoc mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ei jienv Tin-Hungh waac bun mbuo mv sienx zorpc mienv nyei jauv, bun mbuo zoux daaih horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv yie gorngv nor, naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux. So hnangv nor naaic nor maaih deix mienh mbuo naaic gaax, hnangv nor naaic maaih mienh nzuonx seix yiem mbuo jiu-baang oc, nor mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux, Ging-Sou waac heuc mbuo hnangv nor zoux oc. Jiex daaih mbuo maaih mienh nzuonx seix mbuo jiu-baang mbuo hnangv nor zoux oc. Se gorngv mienh qiemx zuqc mingh ninh mbuo biauv orn ninh mbuo, mbuo mingh. Mbuo mingh taux baaux nzung orn ninh mbuo hnyouv mbuo yaac hnangv nor. Mbuo mingh taux doqc Ging-Sou yaac orn ninh mbuo hnyouv, zorqv ninh mbuo oix hnangv nor duqv nyei. Mv baac naaic mbuo mv zeiz zoux daaih weic hnangv gorngv zoux ziex muonz nyei daaih benx hnangv zinh ndaangc loz-hnoi hnangv zoux mienv nyei jauv hnangv nor zoux nor daaih haih mbienx duqv ninh mbuo. Maaih deix corc gorngv sienx Tin-Hungh mienh gorngv heuc mv duqv nzauh, mv duqv ndoqc, mv duqv gamh nziex oc. Mbuo mv haiz jiex yie gorngv taux naaic mbuox mienh oc. Maaih haaix dauh mienh nzuonx seix mingh mv nzauh? Maaih haaix dauh mienh ndoqc naaic, mv zeiz gorngv ndoqc nyei, ninh mbuo gorngv taux ndoqc naaic mv ndoqc. Mv baac ninh mbuo gorngv taux heuc mv duqv ndoqc naaic mv duqv gamh nziex nyei. Sienx Tin-Hungh mienh naaic zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh qiex dangx lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv oc. Maaih domh nzuonx nqaeqv jienv maiv haaix nyungc haih nzuonx daaih naaic, maaih haih zuqc gamh nziex hnyouv oc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem mbuo jiu-baang nzuonx seix mbuo zuqc nor zoux. Maaih deix mienh oix hiuv duqv naaic oc. Yie sienx gorngv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo nyei mouz deic da'yietv nyungc oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang naaic oix zuqc simv nqoi, mv dungx sienx zorpc mienv nyei jauv nzuonx seix naaic. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei qiex dangx wuov zanc lingh wuonh Tin-Hungh dorh mingh mi'aqv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic weic ziangh nyei wuov deix, mv zeiz nzuonx seix wuov dauh mienh. Se gorngv mbuo yietv hiuv duqv hnangv nor nor, mbuo zoux nyei naaic, mv gunv gorngv mienh nzuonx seix mingh, mienh nzunc mbuo nyei jiu-baang yietc gau mbuo hnangv nor zoux. Mienh nzuonx seix mingh nor, mingh yietc nzunc ninh mbuo biauv oc, mingh orn ninh mbuo biauv, jiu-baang mienh mingh orn ninh mbuo hnyouv yietc nzunc ninh biauv, yiem biauv-naamx yietc nzunc liuz hnangv nor hnangv oc. Jiex daaih naaic daaih maaih mienh zoqc nyei nzuonx seix liuz daaih hnangv nor hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc naaic zoux naaic naaic, mv daaih gorngv tengx ninh mbuo liuc leiz, mv daaih nzuonx seix daaih mienh biopv njiec nzauh hnangv oc. Mv baac naaic orn ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz cuotv liuz naaic muonz-muonz jiu-baang mienh oix mingh nziaauc, oix mingh orn hnyouv, oix mingh kuinx, oix mingh zoux haaix nyungc naaic sueih binc ninh mbuo zoux oix mingh duqv nyei. Mv baac naaic mv zeiz gorngv zoux daaih hnangv zinh ndaangc nor, o, zoux biaa nzunc naaiv gauh longx deix biei nzunc. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor nyei. Yie gorngv mbuox mbuo maah, ih zanc naaiv mbuo haiz maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, gorngv doqc sienx Tin-Hungh mienh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnamv jienv buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh laaic oix sienx Tin-Hungh nyei, oix zoux daaih sung nyei, mbuo zoux daaih zuqc gauh nyauv yie mbuo mi'aqv. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv taux, maaih deix sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo buatc taux nor gorngv, o, mbuo naaic gengh zoux gauh ba'laqc jiex ndaangc mi'aqv. Mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei fai, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo nyei mienh yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang naaiv haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, qiex dangx wuov zanc lingh wuonh Tin-Hungh dorh mingh mi'aqv oc. Mv sienx Tin-Hungh naaic ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Mv gunv meih zoux haaix nyungc tengx duqv ninh mbuo, mbuo zoux naaic tengx dongh ziangh jienv nyei mienh hnangv. Mv baac yie gorngv taux mbuo, dongh mbuo maaih ziangh seix wuov deix, mbuo zuqc tongx nimc ninh mbuo. Zoux daaih bun cing dongh nzuonx seix zoux nyei, fih hnangv nyei dongh mbuo ziangh seix ziangh hoc. Yie buatc camv nyei oc, mbuo mienh hnangv nor. Naaiv maaih deix mienh gorngv daaih, o, zuqc daaih mienh mun daaih. Yie gorngv zien, zien naaic mun nyei oc. Zien naaic mun nyei. Zorqv mienh gorngv daaih zien jauv zuqc mun. Maaih deix nzuonx ziangh seix ziangh hoc naaic zoux daaih mv guen mv goux oc. Yiem jienv ndau fatv gorngv zungv mv mangc dangh. Domh mienh mv tongx nimc dangh oc. Gorngv waac zungv mv zieqv duqv yietc aax leiz. Deix baav cuotv seix hnoi, deix baav yietc hnyangx buangh nzunc fai gorngv nzunc hnangv. Mv baac nzuonx seix mingh zoux duqv nduqc wuov oc. Hnamv gorx gorngv ninh mbuo longx gorx zoux duqv daaih hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc naaic ninh mbuo nzauh jienv mienh gorngv taux ninh mbuo mengh dauh aqv. Yie gorngv hnangv nor, sortv meih nzauh taux mienh gorngv meih mengh dauh naaic ziangh seix meih zuqc zoux longx, nzuonx seix meih zoux fih hnangv nyei duqv mi'aqv, yaac maiv zuqc gorngv zoux ganh nyungc. Maaih deix gorngv, o, maaih haaix gorngv naaic mienh mun daaih lorqc. Mbuo jiu-baang mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo dongh mv maaih wuov deix, jiex daaih wuov deix mbuo mv haih zoux yienc oc. Mv baac mingh wuov ndaangc deix dongh mbuo maaih wuov deix mbuo zuqc zoux longx. Ziangh seix deix naaic, mbuo zuqc zoux sic daaih bun cing mbuo ziangh nyei naaic, mbuo tongx nimc ninh mbuo nyei. Mv zeiz gorngv nzuonx seix naaic nzauh jienv mbuo mv zoux nor, ninh mbuo haih daaih hoic mbuo, haih daaih mv cui mbuo, haih daaih tengx mbuo, mbuo yaac laaic duqv hnangv nor zoux hnangv zinh ndaangc sienx mienv nor. Ziangh seix ziangh hoc naaic, meih mv daix dungz daix ngongh bun ninh mbuo oc. Nzuonx seix mingh daix daaih meih ganh nyanc hnangv tengx duqv ninh mbuo haaix nyungc lorqc. Maaih deix mienh gorngv, o, meih gorngv naaic mun gorngv mienh oc. Haaix dauh haih mangc duqv naaiv nyei? Naaic zuqc nyei, zuqc maaih dauh mienh gorngv mbuox ninh mbuo. Weic zuqc mv maaih dauh gorngv mbuox ninh mbuo nor, mbuo yietc seix mienh hnangv nor zoux oc. Nzuonx seix nor mbuo zoux duqv hlo gorx tengx ninh mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo yietc nyungc zungv haih nyanc aqv. Mv baac mbuo zoux daaih gorngv weic mbuo ganh nyanc. Yie gorngv nyei leiz naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc yienc. Mbuo oix zuqc yienc jiex daaih zoux nyei eix leiz, dongh zuangv mienv nyei jauv mbuo oix zuqc guangc nzengc, simv nqoi. Mbuo sienx Yesu nyei Giduc nyei mienh mbuo oix zuqc yienc daaih weic zuqc mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou njaaux taux mbuo daic mingh nyei mienh oc, taux daic nyei jauv mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux, horpc zuqc hnangv nor ziangh. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux mbuo, mbuo nyei mienh nzuonx seix nor yie mbuo hnangv nor zoux mv zeiz oc. Yie ganh nyei youz nzuonx seix daaih fih hnangv nyei. Yie mbuo daaih yiem yie biauv hnangv nor zoux nzunc, yie wuov ziouc nzunc hnangv duqv mi'aqv. Mv zuqc gorngv maaih zuqc zoux jauv haaix jauv, zuqc maaih haaix nyungc zoux daaih liuz gauh sung deix. Maaih deix mienh corc laaic duqv gorngv, o, hnangv nor zoux liuz nor daaih mv sung. Yie gorngv mbuo mv doqc jiex Ging-Sou oc. Maaih deix mienh corc gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh corc gorngv ninh mbuo zunh doz mienh gorngv, o, meih dauh tengx fungx liuz mv sung. Yie gorngv, o, mbuo naaic sienx duqv daaih haiz pien Tin-Hungh nyei waac oc. Meih mv doqc jiex Ging-Sou mv baac haih zunh nyei. Mv baac yie ganh mv haiz jienv ninh gorngv oc. Corc yie haiz jienv gorngv, ninh gorngv m'zing maengh dorngc m'zing maengh mienh mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh waac, meih mv hnangv nor, mv naaic mv maaih haaix dauh fungx. Yie naaic mv haih tengx fungx mbuo nyei mienh. Qiex dangx wuov ziangh hoc naaic, lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv, sin njiec ndau mi'aqv oc. Mbuo naaic mingh zoux naaic weic orn mbuo ziangh jienv mienh nyei maengc, ziangh jienv nyei hnyouv, mbuo zuqc zoux longx deix. Liuz bun dongh ziangh jienv mbuo hiuv duqv nyei, nzunc nzunc yie mingh taux mienh nzuonx seix naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Nzuonx daaih nor, yie gorngv mbuox mbuo hnangv yie mingh nzaaux nyaah nor. Nzunc nzunc yie mingh nzaaux nyaah nzuonx daaih nor, deix i ziex hnoi naaic yie nzaaux nyaah jienh gorngv fungc aqv. Yie daaih weic zuqc ndortv nyaah oc, liuz nor janx gorngv meih nyaah maaih haaix nyungc haaix nyungc duqv maaih gaeng, nor somc maaih mv hopv, haaix nyungc mv zoux nzaaux nyaah mangc gau yietc hnoi naaic haaix zanc kungx nzaaux jienv nyaah weic zuqc mv oix nyaah waaic. Yie mingh taux nzuonx seix mv baac hnangv nor, yie zueiz jienv buatc mienh nyei die nzuonx seix, buatc mienh nyei maa nzuonx seix nor, yie zueiz jienv jangx taux oc, nyei maa nyei die corc nyei jienv naaiv fatv nyei niaa. Yie hnangv nor haih zoux haaix nyungc aengx gauh longx deix bun ninh mbuo, dongh zinh ndaangc yie mv zoux nyei. Bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie a'hneiv ninh mbuo zoux nyei domh mienh. Bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, yie nzuonx seix naaic yie mv zeiz goiv zoux daaih bun mienh goiv ceng taux gorngv ninh zoux nyei sic benx longc mengh dauh nyei. Oix bun mienh hiuv duqv gorngv dongh ninh mbuo ziangh seix nyei yie zoux naaic fih hnangv nyei. Faaux yie faaux naaiv daaih gorngv taux ninh mbuo nyei maengc, yie mv zeiz gorngv-baeqc taux ninh mbuo nyei maengc. Yie gorngv naaic zien nyei ninh mbuo maengc hnangv nor, corc haih kuinx taux ninh mbuo hnangv nor. Yie gorngv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv taux gorngv daic nyei jauv. Hiuv duqv daic nyei jauv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv. Daic duqv gauh longx, duqv haaix nyungc gauh longx oc. Duqv mv deix ziex nyungc Tin-Hungh gorngv taux mbuo duqv longx nyei jauv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei hatc maaz njaaux taux mbuo liuz nor, mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo gengh zuqc simv nqoi mv duqv sienx zorpc nyei jauv. Weic zuqc mbuo dauh dauh maaih ziangh hoc zuqc daic nyei. Maaih ziangh hoc zuqc daic nyei, daic liuz naaic mbuo zuqc siemv zuiz. Sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc siemv, zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Sienx Tin-Hungh mienh duqv zingh nyeic. Mv baac mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc dingc zuiz. Hnangv nor mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo dauh dauh mienh hnangv nor, mbuo nyei lingh wuonh naaic yietc liuz mv daic. Tin-dorngh fai deic nyuoqc naaic yiem mbuo ziangh jienv ginv. Jienv nyei mbuo mangc taux naaiv oc. Daic mingh nyei mienh naaic yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux naaiv oc. Mbuo doqc taux Ging-Sou ninh mengh, daic mingh nyei mienh naaic mv haih nzuonx daaih hoic mbuo. Daic mingh nyei mienh naaic mv haih nzuonx daaih caux mbuo gorngv waac. Daic mingh nyei mienh naaic mv haih ceix fuqv cui mbuo fai hoic mbuo. Mv gunv mbuo zoux longx mv zoux longx, sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux longx nyei liuc leiz weic mbuo win en-zingh. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo, se gorngv yie mv zeiz gorngv mbuo zuqc gaav zinh gaav zaeqv zuqc zoux, mv baac se gorngv mbuo haih nyei mbuo zoux longx-longx nyei jauv oc. Taux dieh norm buoqc zaangc yie bun mbuo mangc taux naaic. Mv baac mbuo zuqc zoux longx nyei weic zuqc mbuo zieqv duqv mbuo nyei domh mienh nyei en-zingh, zieqv duqv mbuo nyei diex maac nyei en-zingh, mbuo liuc leiz taux naaic hnangv nor. Mv gunv oc, deix baav mbuo nyei diex maac mv dunh yunh, mbuo ganh yaac mv benx mv dunh yunh nyei fu'jueiv fih hnangv nyei. Maaih deix ninh gorngv, o, cuotv nyei domh mienh naaic tongx nimc Tin-Hungh nyei, dunh yunh nyei domh mienh naaic, yie haih benx kuv fu'jueiv lorqc. Sortv maiv ganh mangc taux naaic nor, meih hiuv duqv meih ganh mv baac mv benx kuv fu'jueiv. Sortv deix baav meih benx kuv fu'jueiv nor, meih domh mienh mv baac benx haih benx tongx nimc diex maac nyei. Yie gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic bun taux mbuo doix-dangc nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux fu'jueiv mienh zoux kungx tongx nimc, zoux domh mienh mv baac zuqc benx tongx nimc nyei diex maac. Mbuo ziangh seix naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nzuonx seix naaic hnangv nor, ziangh hoc naaic nangv jienv mingh oc. Yie oix ziangh, yie gorngv taux yie gox jienv mingh, buatc nyei fu'jueiv hlo jienv mingh, buatc nyei die nyei maa mbuo gox jienv mingh oc. Yietc nyungc yie oix ziangh naaic mv oix ziangh feix duqv nyei maengc. Feix duqv zinh ndaangc yie haih zoux nyei yie zoux maiv fai oc. Maaih ziex dauh naaic mienh nyiemv camv naaic ninh nzengc hnangv nor. Zien nyei ninh mbuo nzauh naaic ninh mbuo nyiemv nyei oc. Mv baac mienh nyiemv camv nzengc naaic ninh mbuo feix duqv nyei nyiemv. Feix duqv zinh ndaangc yie hnangv nor caux nyei die, feix duqv yie zinh ndaangc yie hnangv nor mbuox nyei die, mbuox nyei maa, mbuox nyei ong, mbuox nyei gux, zuqc feix duqv yie mingh mangc dangh ceix duqv yie hnangv nor zoux. Feix duqv nyei hnyouv naaic bun mbuo mun jiex nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv mbuo ndoqc taux dauh, weic zuqc dauh mienh naaic ninh maaih baengc maaih ziex nyungc naaic ninh kuonx hnyouv, mbuo mv oix bun ninh buangh zuqc kouv nyei jauv oc. M'deix naaic mbuo corc haih diev duqv nyei, mv baac mbuo maaih taux nzauh jauv naaic mbuo feix duqv nyei nzauh. Weic naaiv mbuo zuqc nyienc oc. Zinh ndaangc mbuo mienh muoz oc, mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix mienh corc zuotc jienv hnangv zoux, maaih deix mienh corc mv buatc taux hnangv nor. Yiem naaiv oc, even mbuo nyei jiu-baang oc, yie njaaux ziex hnyangx ziex nzunc dongh naaiv oc, mv baac maaih deix buatc taux nor daaih mv buatc ganh nyungc. O, naaic daaih hnangv nor zoux mv baac lorqc. Daaih hnangv nor zoux, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zinh ndaangc daaih hnangv nor zoux. Yiem naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mv maaih haaix nyungc yie zoux nyei haih tengx duqv mbuo nzuonx seix nyei mienh. Kungx dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv. Mv baac mbuo zoux nyei naaic haih tengx duqv ziangh wuov dauh mienh hnangv. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo mienh butv baengc mbuo mv mingh liuc leiz zeiz, maaih mienh nzuonx seix mbuo mv liuc leiz zeiz, mbuo horpc zuqc gauh mingh liuc leiz, gauh mingh tengx oc. Haih tengx zouv hnaangx deix horpc zuqc mingh tengx zouv hnaangx zouv lai. Haih tengx orn hnyouv deix mingh tengx orn hnyouv. Haih tengx mingh gorngv waac deix mingh tengx gorngv waac. Haaix nyungc mbuo haih zoux nyei, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih nzauh mbuo tengx jienv nzauh, haaix dauh maaih hneiv mbuo tengx jienv hneiv. So hnangv nor mbuo horpc zuqc gauh zoux oc. Mbuo nyei jiu-baang naaic horpc zuqc hnangv hnangv nor. Weic mbuo ei Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo horpc zuqc gauh haih zoux hnangv nor. Se gorngv mbuo jiez gorn sienx pien oc. Se gorngv mbuo jiez gorn sienx pien, mbuo aengx pienx Tin-Hungh waac naaic mbuo buatc oc. Zoux gorn mienh nzuonx seix naaic zoux gorn pien gorn fungc aqv. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh zien naaiv Tin-Hungh oc, zuqc dongh hiuv duqv Tin-Hungh mienh daanh. Daanh sienx Tin-Hungh mienh, daanh dongh wuov mbuo zoux nyei sic, daanh mbuo zoux nyei jauv, daanh mbuo zaangc wuov dauh Ziouv aqv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei waac mengh nyei mv zeiz hnangv nor gorngv taux. Ging-Sou waac mengh hnangv nor njaaux nyei. Mv gunv gorngv mbuo bouh wuov buonv Ging-Sou, mv baac mv ei naaic oc, bun mienh daanh taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo gengh zuqc mv duqv pienx, mv duqv pien Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Nyungc zeiv gorngv taux naaiv oc, se gorngv mbuo sienx pien oc, yiem mienh nzuonx seix jauv. Weic naaiv mbuo, yie nyei hnamv bun taux mbuo jiu-baang mienh naaic, mv oix ei jienv mbuo nyei hnyouv zoux. Yie nyei hnamv bun taux mbuo naaic weic zuqc yie oix njaaux mbuo taux zien leiz jauv. Maaih deix mienh gorngv, mv ei nyei hnyouv aqv, yie duqv dauh gu'nguaaz daaih haux oix tong fungx. Se gorngv yie hnangv nor zoux, yie nduov zuqc mbuo mi'aqv oc. Liemh mbuo laaic duqv gorngv dauh gu'nguaaz naaic ninh duqv njoux mi'aqv loh, weic zuqc wuov dauh mienh tengx ninh hnangv nor fungx liuz aqv. Naaic daaih tim mi'aqv. Liuz ninh mv gunv taux ninh sienx Tin-Hungh fai mv sienx, hlo daaih mv longc qangx mbuox ninh taux Tin-Hungh mi'aqv. Yie nduov mbuo oc, yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, yie fungc haih buangh mbuo nyei hmien oc. Mv baac weic zuqc yie hnamv mbuo, yie gorngv mbuox mbuo oc, naaic mv maaih hnangv nor. Haaix dauh zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Naaic mv zeiz gorngv mbuo nyei fu'jueiv-fun, mbuo nyei fu'jueiv yie mv oix tengx zoux mv zeiz, yie ganh nyei fu'jueiv yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Mbuo gorngv taux dorng jaa jauv oc, mv zeiz gorngv naaic mbuo nyei sieqv mbuo nyei dorn longc mienh daaih yie mv oix tengx mv zeiz. Weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, haaix dauh daaih fih hnangv nyei. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv Tin-Hungh nyei waac oix zuqc zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, benx mbuo nyei standard. Mbuo nyei waac hnangv nor, sortv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv daaih hnangv nor. Mv gunv gorngv butv baengc fai ni, mv zeiz gorngv, o, mbuo nyei mienh butv baengc daaih yie zoux ganh nyungc, yie nyei mienh butv baengc ganh nyungc, mv zeiz. Yie nyei mienh butv baengc, yie weic fih hnangv nyei mingh ndie-sai biauv tengx jienv daux gaux. Mbuo nyei mienh butv baengc daaih mingh ndie-sai biauv tengx jienv daux gaux. Tov Tin-Hungh mingh mbuo biauv mangc, daaih yie mbuo biauv mangc, fih hnangv nyei, mv maaih ganh nyungc. Mv maaih gorngv zuqc houv, zuqc mbouv, zuqc zoux norm liuz daaih haih nongx. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih zungv mv hoqc Tin-Hungh waac, butv haa corc laaic duqv gorngv mienv muoqv. Naaiv maaih deix naaic mbuo corc hnangv nor hnamv taux. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, nanv gaengh faix fim deix duqv mi'aqv. Mbuox ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, heuc mv duqv juangc jienv njapv lai nor, ninh mbuo gorngv, o, mbuoqc mv duqv oc. Mbuo mienh naaic daaih zuqc juangc jienv njapv. Yie gorngv meih butv haa meih juangc jienv njapv, meih nyei haa jiex liuz meih jiex mi'aqv. Naaic mv zeiz mienv lorqc. Naaic meih yiem mbuo nzuih zaanh jiex. Ninh mbuo corc laaic duqv yie ga'nziev ninh mbuo nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv meih butv haa meih njapv zoux meih nzuih liuz aengx njapv meih lai, mienh aengx njapv zoux njapv meih lai, benx butv baengc nyei jauv. Baengc naaic ninh mbuo haih jiex doic, maaih ziex nyungc baengc naaic yiem mbuo nzuih zaanh haih jiex baengc. Yie mbuo naaic yie mbuo hnangv nor, mv zeiz gorngv yie mbuo gamh nziev, mv baac yie mbuo zoux daaih simv jienv deix ndamv daaih hnangv nor juangc jienv nyanc nor gauh nzengc deix. O, mbuo naaic zoux daaih haaix jauv gamh nziev daaih yie mbuo mv horpc ninh mbuo hnyouv. Yie gorngv yie mbuo tengx naaic yie mbuo hnamv mbuo, weic zuqc se gorngv maaih haaix nyungc baengc yie mbuo mv oix jiex mbuo. Mienh mv bieqc taux naaic hnangv nor hnamv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo mv hnangv nor hnamv. Weic naaiv yie se daaih gorngv zien nyei mbuox mbuo, maaih deix ninh mbuo gorngv, o, deix naaic nuqv taux nyei maengc. Se gorngv nuqv taux mbuo nyei maengc, se gorngv Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo zuqc yienc. Se gorngv mbuo gorngv, o, zuqc nyei deix naaic mbuo zuqc ei jienv zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo mangc taux norm dorngx yie zuqc yienc, mbuo zuqc yienc jienv mingh. Ging-Sou naaiv maaih camv gorx ziex yiemc nyei gorngv taux oc. Mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo qiex dangx wuov zanc hnangv mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc hnangv nor, qiex dangx wuov zanc duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Ging-Sou naaic ninh mengh mengh nyei gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh daic mingh mbuo zuqc hnangv nor zoux, daic mingh nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv haaix nor mingh haaix ndau. Qiex dangx wuov zanc hnangv fin-mienh zungv dorh ninh mbuo mingh mi'aqv. Mbuo mv maaih haaix nyungc zoux daaih mbuo haih tengx ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou yaac njaaux taux mbuo gorngv mingh orn mienh nzauh nyei hnyouv. Ging-Sou yaac njaaux taux mbuo heuc mbuo korv-lienh ninh mbuo. Yesu Giduc ganh zungv nyiemv weic zuqc ninh mbuo nyiemv fih hnangv nyei. Mv baac mv zeiz nyiemv maiv lamh kaux dorngx nyiemv. Se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv pienx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo zoux nyei naaic mv daan gorngv mbuo mv sienx zorpc mienv nyei jauv, mbuo zoux nyei yaac bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh taaih Tin-Hungh yiem dauh mienh nzuonx seix nyei ziangh hoc, bun mienh taaih Tin-Hungh, bun mienh taaih dongh mbuo zoux nyei sic. Naaic jangx jienv oc, mbuo zoux naaic hnangv nor weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mv gunv ziangh seix fai nzuonx seix, Ging-Sou gorngv butv baengc yaac bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, nzuonx seix yaac bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Se gorngv mbuo zoux daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, nzuonx seix naaic nqa'haav laai jiex nzunc dongh dauh mienh oc, haih bun ninh nyei maengc bun Tin-Hungh haih duqv njang-laangc, weic mienh gorngv taux ninh nyei maengc, bun mienh zoux nyei jauv horpc Tin-Hungh, aengx bun Tin-Hungh mbuox aengx duqv nzunc njang-laangc. Naaic jienv nyei oc. Weic naaiv, jienv nyei mbuo maaih sienx Tin-Hungh mienh mbuo daic oc, mbuo mv dungx sienx zorpc. Mbuo zuqc sienx ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo gengh zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, hoqc hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz ei jienv Tin-Hungh waac. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih simv nqoi mv sienx zorpc weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz bungx nqoi mbuo daaih. Liuz naaic yie nyungc jienv nyei bun mbuo, mv gunv gorngv mienh hnangv nor zoux baac mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux taux, mv duqv zuotc taux. Longx nyei sic mbuo zuqc zuotc nor, Baulo gorngv, mv baac waaic nyei sic mbuo zuqc simv nqoi. Sienx Yesu nyei mienh oc, dieh norm mbuo buatc taux oc, sienx Tin-Hungh mienh, dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux biopv fai buov. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux gorngv sienx Yesu mienh daic mingh ninh mbuo biopv oc. Liuz nor mbuo mangc gaax Ging-Sou naaic hnangv gorngv taux naaiv oc. Liuz dieh norm buoqc zaangc mbuo hiuv duqv taux nor, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo horpc zuqc biopv fai horpc zuqc buov. Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mengh nyei njaaux taux mbuo, mbuo mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux naaiv oc, borqv jienv naaiv mingh. Mv baac daic mingh nyei mienh, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih daic mingh nyei mienh. Daic mingh nyei mienh naaic ninh mbuo suiv oc, suiv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx. Ninh mbuo suiv mingh yietc liuz dorngx, ninh mbuo nyei maengc naaic mv zeiz jomc, mv baac jiez gorn. Mv zeiz gorngv daic liuz naaic jomc mi'aqv, naaic benx jiez gorn naaic, benx ninh mbuo new beginning, benx ninh mbuo siang-jiez gorn. Ninh mbuo nzuonx seix naaic hnangv nor, ninh mbuo yietc nyungc jienv nyei, ninh mbuo mv zeiz leih meih yietc liuz, leih meih caamx baav hnangv. Leih meih caamx baav liuz bun meih hnyouv aengx gauh mau deix bun taux dauh mienh. Liuz duqv taux meih buangh zuqc dauh mienh nor, meih haiz gauh a'hneiv deix. Weic zuqc hnangv nor, nzunc baav meih zanc-zanc buatc jienv meih mv zieqv duqv naaic. Daic sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Tin-Hungh oc, ninh gorngv taux mbuo, mbuo, mbuo mv horpc zuqc gorngv oc, bungx sin bungx qiex gorngv zuqc fungx zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo horpc zuqc gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun dauh mienh duqv caux ninh yietc liuz yiem. Liuz mbuo mbenc mbuo nyei sin, mbenc mbuo nyei hnyouv zuov jienv, maaih norm ziangh hoc mbuo duqv caux ninh mbuo yiem. M'daaih hnangv mienh daaih Meiv Guoqv deic-bung nor, yiem sunx nyei ziangh hoc, yie jangx zuqc nyei doic wuov zanc yie jiex sunx พนัส oc, daaih yaac haaix nyiec ndaangc hnangv oc, zoux haaix nyungc hiuv yiem baamh mienh nyei hnyouv naaic haiz mauv gorx haiz oix mingh ndaangc ninh mbuo. Haaix jangx mingh ndaangc mv dien yietc norm haaix nyiec nor daaih duqv gauh maaih deix mengh dauh fai mv hiuv oc. Yie taux naaiv 12 hlaax taux, mbuo taux 11 hlaax, yie taux gauh ndaangc deix mbuo. Haaix jangx yietc haaix nyiec maaih jienv oc, haiz oix gorngv hnangv nor, ninh mbuo mingh oc, mbuo haiz nzauh gorngv mv fungc aqv. Mv baac taux naaiv daaih mbuo duqv buatc nyei, tin-dorngh naaic hnangv nor. Mbuo mv dungx nzauh taux gorngv hnangv maiv lamh kaux dorngx nyei. Daic naaic mv zeiz jomc, daic naaic jiez gorn bun mbuo. Naaic mbuo jangx jienv oc, daic naaic jiez gorn bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh hnangv maaih mienh nzauh maiv dorngx kaux nor. Weic mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, jiez gorn bun mbuo haih duqv caux liuz yiem. Yie zungv mangc mv duqv taux hnoi oc. Taux hnoi duqv njien-youh, mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc. Mv baac yiem naaiv dongh mbuo haih ziangh nyei, mbuo haih ziangh weic deix mienh yiem naaiv seix zaangc naaiv, haih bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, haih ziangh tengx mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo zuqc guangc nzengc loz-hnoi nyei fiem-fingx oc. Zoux nyungc-nyungc ei jienv Ziouv zuotc jienv Ging-Sou zoux. Maiv norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangh duqv caux Ziouv yiem, yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Taux daic nyei hnoi lingh wuonh leih nqoi sin, duqv caux Ziouv yiem. Hnangv norm nor yiem loz deic-bung nqoi cuotv, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn orn-lorqc haih duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangx yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Oix zuqc diex jienv kouv naaic maaih lauh jiex duqv caux Ziouv yiem. Yiem tin-dorngh njien-youh yietc liuz maiv jomc, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haih duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangx yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.